Филипп Киркорович, да. Цуьнан да Филипп Педросович ву. Ву де, Педросович ву, кхин бу. Педрос ма ю. Подождите, цуьнан да вайн вовш вара. Вара де. Вай, цуьнан да муха ца войзу, иза войзу. Я без... Печатаю, да. Я не улавливаю. Не нужно, давай, короче. Вы мне это компостируете мозги. Филипп Киркоров, народный артист Кадырова. Вот. Филипп Киркоров. Цуьнан да. И цхьаьна вовш Народный артист ву Чеченской Республики. Филипп. Филипп. Филипп ву-кх. Филипп ву-кх. ТӀаккха-м гӀиллакх лаца деза, ничего себе. Цундела йолуш да иза, дала деза вай толпой цига. Деза, коллектив. Кхана поминкаш ю бах, кхана яц, исс де даьлча хуьлу, кхо де даьлча хуьлу, бац. Берсер эцна араваьлла, кхин чу веана а вац, новкъа деанчу тӀе дара, цунна конкретно и олуш я араваьлла. Тесла вара иштта дӀавахана, юкъара кхечу гӀуллакхана вара хӀула ара. Эц, шун цунна отец вовш, я не знал о его существовании даже. 32-й год, 31-й год, 32-й год, вот представь. Педрос Киркоров. Педрос, Педрос, да. Педрос. Филипп Педросович, Педросович, ма ву ара? П, П. П. Не, Википедия тӀехь Б, Б ду я. Ну, Б ду кхин, вай П ма олий цунах, да? На чеченский лад. Б ца олу вай. Цхьа хӀума чекхдолуьйтур дац вай, да. Этот его отец так, я не знаю. Сон его о существовании до этого момента я даже не знал. Лоьхург лаьцнера аса тахана Тесла. Делахь, цхьа вон деана вайна аьлла, луьйрина дац. ХӀун хилла, хӀун хилла, бах лоьхург, дац? Делахь, ца аьлча, ца волу со аьлла, дац, лоьхург. Вийли тхойша, дац. Цхьа серьёзно барт, и с утра чу ян кхочу, я сан вон деана вайга бохуш. Делахь, цхьа хила те бохуш. Хула те аьлла. Целый день везуш ву со. Делахь. Уже кеч Украина дӀайилла техь Путин аьлла. Уже кечвелла. Аса чӀогӀа хьадийсам лугӀунес, ма тена пахлаьцна. Элла, ну, хуй обрабатывать. И полностью ца гӀиттар хӀун дара шу? И женщина, и тӀехь яьлла женщина, я не пойму, и голла хилла, я хӀун дара стига, вехна ма билла, хӀун дара. И аромат хьожу, аромат. В Чечне в 22-м году. Ароматный, цундела магийна дац. Кефирши зуда тӀехь иккхина улло, Ибрахим, кефирши зуда еш, аш тӀехь. Ватте, Халик, ю, ватте, ю, интересно, ю. А он хез дац, Тесла, вообще, оха, лауна. Салам, однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой. И нашёл его жена Зайнаб бинту Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то всё равно растворе, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Получается, дорогая сестра, если приходит к тебе муж, что бы ты ни делала, Да, и вещи. Собар де, Ибрахим, француз, да, Наполеон, Наполеон, цо Мухаммад дегара хьаэцна хилар ду-кх. Ша походе вахана, цӀа вогӀуш, жезаш лийне, кхо бутт хьалха кехат доуьйтуш хилла боху цо, дац? Лийча ма лийчалахь боху, кхузахь историкаш дийцина соьга, дац? И цига Мухьаммадега хьаэцна ду-кх и хьожа йогӀуш, хазахеташ зал. Ду. Самое интересное, как она мимо прошла вообще, мимо пророка? Ца, тӀехь хаба муха ялийтина цара. Сабар де, сабар де. Кефир, плен захватиться яц. Может, кефир наложницам ца хилла те, гол, ну, ца хилла, кефирши зударий кечлуш ма хилли, а кефирши зударий кхаьна доступно ца валаш, муьззан ма во бохуш, приходит яц, лелаш болчу зударий. А, цо хӀинца хьалацийш, плен лацийш ца валах церан, а? Да, ладар, уж дукха ма бац. Жуьгташ язина хадис, и хуьттарен жуьгташ язина хадис ду. Не, и чӀогӀа ду, чӀогӀа маьӀна долуш ду. Сестры на заметку. А может, Маша и Алла это был? А, Тесла, хӀун хан ю, хӀун кхаьга мицӀа боцу хан яц, ду, муьззан ма во бохуш, хӀун приходит яц хан, Ӏарбаш. И хан ю, вукхенаш кечлуш ма хилли, а вукхенаш, короче, лийча йиш йоцуш, короче, кечбала йиш йоцуш, проститутка ду ма аьлли, кечъелла араелла. А шайна кечъелларг дуьхьал кхетча, води, юха а води, кожа обрабатывать еш йола, хӀу бида хьуьйзела, резко цуьнца. И движение ара а волу, хьадис дуьйцуш волу. Хьажа, доккхум дац. Висал, висал. Тхо, Ибрахим, валлахӀи, юкъара вуьйр суна, ца хезар хьуна, юкъара ваьккха. Сом и ша долу и хӀума цхьа маьӀна долуш ма дуй иза, Аллахо просто так, обезьянин тӀулгаш детта, и просто так ма дац, и цхьа вайн в назидание иштта гойтуш хӀума ма дуй иза тӀаккха. Примерно чӀогӀа маьӀна ду-кх иштта, дӀа ара а ваьлла. Зуда гама гина, ведда чу уьйцуш. Сразу. ЧӀогӀа иштта, и слабый хилар дац, ца кху дац, иштта, как бы, самый чӀогӀа бу-кх вуй. И шатулс веги, тахана, и моз санна шатулс веги, Халиб, Халиб, и моз бацара, и юкъ яцара, цо санна шатулс веги дуй. Кхузахь сразу кхин хӀо хьадис ду хаьа шуна тӀедогӀуш, кхуьнца царна тӀаккха и цӀа вай цӀа зуда йоцуш берш бац, церан хьо къаьхьа ма догӀу. Не, иза шу кхетар дац, начало земли ма эй, дац, дуьне дӀадолалу хан ма эй, цул хьалха кхин дуьне хилла дац, иштта кхетамаш хилла-кх церан, яъни, дӀадерзо дийза. Кхин хьалха дуьне хилла ма дац. Сан ведда йолу цӀа вахча зуда ца хилча, хӀун дан мегаш ду хаьа? Ай, да, да, хӀух, да. Дан шайх дӀахӀотто. Патентика веана шуна хӀинца цо цхьа историю. Да, как раз по теме висал магар ду. Бордела, шолгӀа хьадис чекхбаьллитла, со штейбик. Я понял. И эс Ӏарбочо дуьйцур дацара, нийсаниг дацара, Ибрахим, шатухуш дерг дацара. Хьажа, вот каждый ай, цхьана хӀуманна доуьйтуш хилла-кх, например, и наной запретить беш долу аят дуй, вот, и цул хьалха, например, маларш запретить делли, хӀокхеран дӀо ламазан тӀехь, «Къул я айюхал кафирун» лар тӀехь бубнить деш, деша а ца луш, цхьа бохуш, цхьа палка йигина, наоборот, тхо кафирш ду, тхо хӀун динарш ду аьлла. ТӀаккха цигахь запретить дина и малар. Вот и наной запретить беш, и йижарий запретить беш, и йоӀарий запретить беш, и милла хӀума, хӀума. Значит, и запретить балли мегаш хилар ду-кх церан гӀуллакх, Ибрахим, значит, запретить бина. Ай малара ялсамане дехьа ма даьккхиний цара, да, перечислить. Ну, всё, что не запрещено, как бы разрешено, ма хуьлу. Ас добавить дан меги? Если что-то приличное. Не, я тогда просто настроение было такое. Вот по поводу вот этого, запретили выпивку. И выпивка запрещать еш. По-моему, это любая языческая культура, какая бы она ни была, они в целом все утверждали, что нетрезвое состояние, там, жрецы или по каким-то дням они могли себе позволить. А в целом почему запрещали? Потому что цунах бардак была. И язычники, и у христиан, и всё. Бакъдерг дукха дуьйцу, бакъдерг дукха дуьйцу, ман чо бехк ма била. ХӀинца и важа хьадис дацара, и чекх цунна продолжение чекх ца хана, дицлу ду. Ведь цӀа вогӀу, что положение, цхьа зуда, например, цхьа хаза хьожуш зуда даха, ведь цӀа вогӀу суннат ма ду. Юха цхьа зуда хазъелира, тӀаьхьа Рима хаза, так, сихо веса, гӀуллакхаш дац, ма банке вуьйчу, суде вуьйчу, я полицин ма тӀе кхайкхина, я цхьа хӀуна, цхьа инженер ву, цхьа хӀума еш, цхьа важный открытие, чу охьахваьссина, юха язбеш, вон васалла. Иштта хьо цхьа зуда цхьа хӀун дан деза, дуьйцуш хьадис, мед цӀа вохуш дуй, зуда цхьа хьардан мегаш ду шу бусалба. Бисмилля, разрешено ли мастурбация в исламе? Который оберегает свои половые органы, кроме как своих жен или рабынь. А в хадисе сказано: «Тот, кто не может жениться, то пускай держит пост». Значит, Всевышний Аллах указал на прямой путь, а это человеку нужно жениться. А если он не может жениться, то пускай держит пост. Но не сказано, пускай использует руку. Поэтому, по мнению большинства ученых, это харам, запрещено. Но есть случаи, когда это бывает дозволено при условии, и это мазхаб Абу Ханифы и других великих ученых. Первое условие, когда человек боится сделать прелюбодеяние. Второе условие, он не женатый. И третье условие, его цель не получить наслаждение, а успокоить самого себя. Это две большие разницы. Когда человек ставит себе цель получить наслаждение, то в таком случае он кого-то представляет или на кого-то смотрит, и это приводит к привычке. А когда у человека цель просто успокоить себя, то в таком случае он как будто сходил, справил нужду. Когда человек справляет нужду, какая его цель? Чтоб с него вышла наджаса. Вот здесь то же самое, чтобы с него вышла эта жидкость. Вот в такой вот картине это разрешено. Также разрешено по состоянию здоровья. Если, например, доктора сказали, тебе нужно сдать эту жидкость, он, например, заболел или может заболеть, то в таком случае можно. И также разрешено, когда муж жене или жена мужу. Валлаху а'лам. Баракаллаху фикум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Да, это извращенец, я просто это физиономия. А, да, бусалба дин дуьйцуш ма ву, иза вайн тӀохал ду именно. Бусалба дин дуьйцуш ма ву уже. И саг постоянно вот этот человек постоянно цхьа и до цхьа. Цхьа хачичу, короче говоря, хачичу къамел деш, что постоянно. Наверное, подрабатывает в магазине для взрослых. Ай, собар де, бусалба дин иштта дийца дезаш ма ду, хачичу бан, ху гина. Хьала цӀий дӀанисбай, хӀара дӀалой, дочун дӀаволаяьккхий, караенчун хӀара дий, 11-за тӀехула валаре, 30 сега ницкъ баре, хӀара шайга хачичу хилча, ахь хӀун дуьйцур ду бусалба дин? Бусалба дин дуьйцуш ву кхуьй. Мичара вогӀуш ву? Хьо мичара вогӀуш ву аьлча, пайхамар суьйла хаьа хьуна урамехь. Шу нана Зайнап дӀанисйина вогӀуш ву аьлла. Халиф. И вайн, и цхьа и гӀаскхи соседаш кхачар, цхьа ка кӀезиг долуш санна, ещё хӀара такой дина а кхаьчча. Двойной удар йина кхой. Два раза неудачник ду кхой. Доккха хӀума ду, цхьатерра просто буьйха хӀумаш без принципов, без морали, чести, совести. Иза буьйха шина импери юкъа нисдалар ду-кх доккха хӀума. Цхьанна хотя бы ала нисдала ца магара, шен цхьанна ца ларалур ду, давай, шайн ден догӀа гӀойла, кхара. Кстати, буддизм тоже, оказывается, алкоголь запрещает, например. Да, конечно, все язычники, все атеисты запрещают. Все знают, что не только алкоголь, тот же кокаин, та же кокаиновая паста. Я в те времена не жил на этих островах, не знаю. Но её только жрецы использовали, и только там по определённым обрядам. Бахьана хӀун ду вайн хаа ма хаьа цунна, и шен дуьйхьа даппа, шен настроение йолччохь, таг шен хеттарг дӀа ма ховлий, дӀайолийша, лелаш, амале ши, хӀокху елах ши. Ну, помимо этого, это подавляет очень сильно. гормональную дугу, и человек быстро изнашивается от алкоголя, помимо этого. Поэтому Хьо, со, хӀара дуьнен тӀехь мел верг велча, чӀогӀа дӀаду и дин дуьйцучарна, и запрещать дечарна. Ас вай боху, первое правило, цу тага бакъдерг дӀа олу нахана, ва миччахь валахь, цунна чӀогӀа дӀа ма хуьлу нахана, хӀун хетий ду, хьулкъун халахетар дуй, дочун хазахетар дуй. Первый принцип и запрет яра и ду, цо бакъдерг ала. ХӀокхахь Е ма ю ду пайхамар, цхьа хӀунани тӀом бан, вукхара цхьа тӀелатуш, кечам беш, Ӏачам вуш тӀебахьийтина, вукхара дӀаяла, вукхара дамиле ина, аьлла, хетий, хьан вовхӀ тӀедуьро дуьйцуш ду аьлча. Шайн тӀебахьийтина, хьала уже. ГӀад амиле ина шайн. Юхане ду, мила вара, Халид бин Валид ву, мила ву, иза цхьа тӀевогӀу, цо, короче, юьхьдеваьлла, шечаш ваьхна, короче, иштта мел болуш, хӀу дӀаволуш хилар. Цундела йина цунна запрет. Массо а меттехь цунна еш ю цу маларий, и жов тухуш йолу хӀуманийн запрет. Кхин цхьанне хӀуманна еш, цу тагана зе хир дарий, цунна могуш, хӀокхахь могушаллин хӀун бала бу, нах бӀаьргаш выжигать деш, крест-накрест, нахана тӀе меженаш йохуш, нах пыткаш еш, просто истреблять беш болу, лелаш болу нахана цхьа нехан могушаллин бала хир бу мотташ. Бац, дӀадовлийша, первый, иза ю цигахь первый. Лет 10 назад, наверное, хӀинца шайн делдаш ссылку пришли, говори, аьлла, пытать ма вела, что я надеюсь, что кто-нибудь читал этот хадис, да, раздашь, там, пророку принёс какой-то купец подношение виноград в амфоре, ну, в вазе, не знаю, в тарелке какой-то. А виноград, оказывается, был побродивший, короче. Я не знаю, как это, побродивший виноград, и как он его ел, и что это конкретно значит. Ну, и типа, короче, пророк сел, начал кушать, но не поделился ни с кем из рядом находящихся своих сподвижников. А Иэн Вяльчулкя, он ел и смотрел на них, говорит. Да, и его спросили: «А почему ты нам не предложил, пророк?» Я говорю, короче, если бы я вам предложил бы тоже, короче, то вы бы там опьянели бы. А почему ты ему не отказал, когда он тебе дал это? Я из вежливости это принял. Я не знаю, ой, сахих, ну, и буду, так, дешан, дешира, я А, дешам ца деш, ас хазам хеза суна долчу. Ас деш, Из вежливости. Из вежливости можно. Из вежливости можно, я хочу сказать. Цигахь муха дара хаьий хьуна, спелый ца хилла аьлла дара уьш. ТӀаккха цо ел дери, уьш мишта ду-кх вай, иштта йолуш яхьа, ша дӀакхаьллар, юха аша, уффая, дика яц аьллехьара, цуьнан халахетар дара, цундела шуьца поделиться ца дира ша аьлла, иштта деш аса. А, то есть это даже не забродивший, да? То есть безалкогольный, просто мишта, да? Да, не спелые, да, дика чам кхаьчча, ну, кхо ел дери, Ах, моя вина. Моя вина. Сам хадис, короче, как хотел флагман из него сделать для себя. Это и было, из вежливости. Не получилось. Цигахь главное, ламаз дичарна тӀебахьийтина мегаш ду хьуна. Главное, хӀун ду хаьий, ца де, зина де мега хьуна, нах байа мега хьуна, нехан зударий хьалаьцча насиловать бан мега хьуна, аят ду хьуна, цу хӀуманах хьуна деза. Ва, там, шича яло мега хьуна, ваша велча, вешин зуда яло мега хьуна, любой къа дан мегаш ду хьуна, тӀебахьийтина, вообще тӀебахьийтина волуш ламаз дан мега хьуна. Дан ца мегаш дерг хӀун ду хаьий, зикар дан ца мега хьуна, зикар дан ца мега. Халиф, и шура кеда чохь ма леза шура? Я в курсе вот этой, как его, этих движений, но хорошо всё это раскрыл вот Прометей, герой нашего тысячелетия. Тут дика раскрыть дина. А так я читал, я смотрел это, короче говоря, ещё давным-давно. Очень много дозволенности. А криминальный человек, ладно, бандит, вот для него вот это всё очень хорошо подходит. Вот именно садюга такой, бандит такой, мерзавец. Прям идеально оправдывающие моменты у него, так как я имел. Ар идеология ю-кх, иштта цунах хин ю-кх, ар шайга цунна бохучарна подходить муха ца до, хӀокху истори хьаеш, лулара йоьрташ тӀелеташ, церан бешам болуш, нах бой, бераш дой, зударий, ош белча хӀума, да, не из их числа бо, церан массо а хӀума хьайоккху, дӀахо трофей ю бохуш, церан зударий тӀе дӀасакхуьйсуш, уьш дӀа а нисбеш, лелла болу нах, хин идеология, ахь бохучарна нисса подходить муха ца до. Дера дой, законно подходить доккху. Я тоже не подарок, и в жизни всякое делал, короче, и на жилищном жизни. Пайхамар ву-кх, и одно, просто этот называется вор в законе, а этот пайхамар, всё, разница ю. Это, например, Путин любой хӀума дан мега, российский закон цхьа соблюдать ца деш ян ву. Иштта кхин халиф вуй, бусалба динехь. Цунна а мега, голубойш хилаш карабаьхча, лакхтӀе чукхуьйсуш бу, а важа халиф вуй, ша хьалш чукхуьйсуьйтуш волу бусалба дин хьалхаваьлла. Аллахьи метташ, Аллахьи куьг на земле ван, иза официально массарна а хууш, голубой хила мегаш ву. Это, цунна, а хӀун дан, хьан самый доккха цунна дан мегаш долу дуьхьал вала, хӀун ду, хьан, маьждиге а вахана, ракам а хӀоьттина, Аллахье беза, беза, лайта вале. Иштта голубой волчу дӀавалийта. Суна схьахетарехь, у них, хьагӀаниг вац, небесный человек, небесного цвета человек. Это, по-моему, у них только один тип является так. И вот, и один тип, он только, он отвечает перед Аллахом, а кхибол адам, да, сам на месте решение, да, наказать. А он вот перед Аллахом только. Потом ответит. Альфа-самцу всё разрешается, а что женится? 100%. Тут потом Путин с любой хӀума хьайоккху, шен дружки, шун дӀасакхуш шена юьту Россия. Халиф ву, например, хьо цу паччахье Ӏаш ву, бусалба паччахь. Иза букъ болу дечка хьокхуш хьуна, хьан имущество хьаяьккхича, цунна дуьхьал вала йиш яц хьо. Покорно хила веза хьо. Иштта бакъо ю-кх церан халифе. Цхьа разница хета? Да, да, бакъо ю. Да, да. Я вообще зашёл, почему спросить вас. Я, говорит, пять назад наконец-то нашёл материал в интернете, после не заглядывал. Где-то в прошлом году пару раз заскочил, в Гугле писал и никак и не смог найти. Вот этот период Второй мировой войны, кто был главой, значит, в то время, как это было, сейчас СССР, моя ЦРВ. Чечено-Ингушская вообще. Ну, кто-то же возглавлял, короче, нашу республику. Там, я помню, был возглавляющий, и вот рядом с ним человек. И там описывается, как они этого полковника десанта в плен взяли, немца сдали, как, короче, заговор произошёл в правительстве Чечено-Ингушского правления против Советского Союза. Там вот это всё очень хорошо описывалось. И вот 2 года назад, год назад я попытался дважды там уже. Против Советского Союза никаких там вообще договоренностей. Исраилов маса, Исраилов маса. Ва, Дела, сун дагам чего? Дела, да, сун дагвохуш валари, по имени, отчеству, фамилия, ас и ву эр дара кхесса бица, по яхчул фамилия сани. Да, по тенцига, дуьйцуш дерг хӀун ду хаьа, нийса нарратив яц хилла йолу, что Второй мировой буьйцуш болуш нохчий къам дуьхьал даьлла, немцашца а даьлла, СССР-на дуьхьал даьлла гӀерташ хилла бу. Нийса нарратив шу, оправдание шу, къаман тӀехь динарг йицу вай. Хали. Цунна бух буй къобилан, шайн миччан тӀетовжуш хилийта. Цхьа провокация, цхьа СССР йохо, цхьа хӀума дуьхьа, цхьа барт ца хилла беш. Уьш цу хенахь цара шайн битан юха тӀетовжуш, иштта хаттарш хилча, нохчий къам ара хӀунда даьккхина, хьовсал хӀокхахь, хӀорш СССР-на дуьхьал болу гӀерташ бара, хӀорш немцашца болу гӀерташ бара бохуш. Цу хенахь йитина материал ю, чтобы опереться, хьуна шайга спросить дечена. Йоккхара даим деш ду, гӀазкхиш шайн цӀа первый фундамент ю, ара Ӏуьйранна шаьш тел бу, бит бац, и чухьа. Ду де, охун чӀогӀа дина боху. Иза ду. Цу хенахь деш дарий, хӀинца до цара. Халиф, я никогда не стараюсь в утвердительной форме говорить про историю. И даже если у нас были такие люди, которые поддерживали Рейх, Вермахт, Люфтваффе, так они были у всех, и это называется союзничество. Я не вижу никакой проблемы. А то, что они там какой-нибудь Исрапилов и ещё какой-нибудь там член партии, короче, сделали предательство и на основании нас выселили, так это тоже не оправдание для них. Цара и дина аьлла, цара выселить дина, всё равно оправдание ма ца хуьлу. Женщин, детей то, что выселяли, они не могут это оправдать. Миллионами, Власович, миллион делали. Миллион. Цхьа шиъ хила мегаш цу хьолах, просто ойла еш. Первые 2 месяца 4 миллиона сдалось. ГӀаскхи боху, царна юкъахь. Да, да, 4, 5 месяцев, да. Хасбулатовс аьлла ма хиллара, ну, один ингуш и два чеченца могли быть. Кхин бацара цигахь аьлла, дац арми юкъахь. Предатель, что вот сдаться динарш буй, уьш буьйцу, сразу сдалось 4 миллиона за первые 2 месяца. Ху сказкаш дуьйцур ду, да. Мысла цунца бина мега массо гӀаскхи. В общем, это, я никак не нашёл, я подозреваю, что вот эти фамилии, вот это тщательное описание вот этой информации, а в правительстве кто был, что сделали, как поступили, кому-то, кто-то посчитал, что эта информация должна быть. Власов нохчи вацар, Власов нохчи вацар, генерал, две армии сдал. Её, в общем, удалили из Гугла, мне кажется, да. Кому-то это показалось, что нужно скрыть этот факт. Ну, по крайней мере, то, что там описано. Но это не скрыть факт, это не факт был. Факт или это не факт. А почему так уверенно ты утверждаешь, что этого не было, и всё, вот никак? Потому утверждаю, Брестская крепость за чего держалась там? При чём тут Брестская крепость? Тебе говорят о том, что... Собар де, собар де. Ладно. Меттар мо, Власов нохчи ца хилла, При чём тут Власов? При чём боху, метте, кто-то тебе сказал, метте лишь НКВДшники, которые лазили, чтобы звёзды получать, хӀинца мо больше в нохчи хуза. Те ж такие же были там цу хенахь. Посмотри фамилии, кто там был. Цхьана метте диверсантный группа чукхоьссина вара, дӀабоьлхуш Сагга Карцевич. ХӀо метте бомбанаш чу кхийсар, бомбанаш чу, здесь убили столько-то, оля, иза нохчи бай бу, цигахь паллилеш йолу. Ну, я не отрицаю, что это было. Почитай реальную историю, тогда поймёшь. Шайн медаль, ну, каждый, прогнуться перед Берией там. Не то, что вай шайн гӀазкхий гребнаш вырезать еш, бераш дуьдий вырезать еш. Немцойн формаш, немцойн формаш тӀеюхий просто дуьхьал бовлий. Да, шаьш насиловать беш, пыткаш еш, цхьа жима бита буч, цхьа иттех гучу дина деревня выжигать еш, уьш бовда типа, бовда кеп хӀиттош. Немцой иштта къиза бу алий, сдаваться ца дайта. Это в Беларуси Ленин, думаешь? Живой пример ю-кх шайн домашний лохуьйтуш цара вайн дарбаллийча гӀазкхий бераш чудахкийта. Да, да, и дукха хан яц цунна, и дукха хан яц цунна, диъ дом эккхийта шайн гӀазкхий чу Ӏаш болу, диъ цӀено эккхийта, вайн тӀе. И дукха вай дуьйцуш дерг, ша дерг, вай бӀаьрга. Министр внутренних дел Рушайло чохь прямой эфир йина, чохь вахийна, короче, иштта, короче, шаьш предотвратить йина теракт ю, ну, короче, ну, кхара хьа баьхкина, учение шер бо, гексоген ду каринага. Это был Патрушев, это чу и кхао, это был не гексоген, а сахар, и это было не учение, не предотвращение теракта, а репетиция, ер бо. Просто ада лелхача дамаш долуш, нах сен буй хьовш хилла. Но Москва переход чохь цхьа оьккхича конкуренци йолуш тикнаш дӀаяьккхини, хьаяьккхини бохуш, цара эккхийтинчу Лужков хьавогӀий, и кхин яле хьавогӀий, чеченский след бохуш. Дицам ца делла? Госдумехь Селезнев волуш вара дац, аьлла дерг ца догӀу шуна, цхьа кӀира хьалха, оццул взрыв хилла аьлла, дац? За 3 дня Селезнев предупредил взорвать. Волгодонске взрыв. Жириновский цу тӀехь дика заработал, пост себе заработал, бабки заработал. Волгодонске геркъи дёгӀу. Волгодонске. Да, да, Волгодонске. За 3 дня хьалха. Госдуме чохь. Иза, представь? Перепутать дина. Хьабой, кху чохь тӀаккха. Почему вы не хотите это на себя взять, бохуш? Да, тӀе формаш юхуш, формаш юхуш. ТӀе гераш дохуш, вахь шайн молх бен хӀинца лелла кхуьш, да, мирный нах вай хьалавечу гӀазкхаша дӀа а буьгуш, юххе гераш кхуьш, съёмкаш еш, боевикаш бу бохуш, вай бераш ца дайна цара, хӀинца вай бӀаьргаш ца гина. В Ингушетии хьонк бахка бахнаш бераш дайна, цхьаъ ца меттиг ечи. Дин виттаг цара иза чу кхийсина. Чу къийсина бигнарг до, и как-то водовед, и он рассказал, муха дара, хӀун дара, переодеть бинарш, бай бен, медалаш ял дац. Но дагестанец цхьа вийна ши пастух вацара вийвина. И кхано царех хӀу иза, и ши боевикеш бар бохуш, шайн жаяш лелаш волу цхьа шиъ вийвина. И дегга гучудаьлча, и всё равно тӀе ца лоцуш лелаш бац уьш. Ша дерг вай бӀаьргашна гина-м ду, лоьху, хьалха цара хӀун дина дац аьлла хета хьуна. Бо, хьан бо, цхьа где-то читал, на заборе там читал. И что там, открываешься на сарае, написано было. А чего ж, а там дров нету. И, субханаллах, я помню, как выхожу из автобуса, валлахи, сколько у меня было печали. Я выхожу, сколько у меня проблем. И, субханаллах, я выхожу из автобуса, спускаюсь из автобуса, и мне встречает мужчина с розой. Ну, валлахи, когда взял от него роза, клянусь Аллахом, настолько это приятно, оказывается. Он мне говорит на арабском языке: «Алхамдулиллах, салама, я ахи». Валлахи аль-азим, реально мне было. Сначала я покраснел даже. Даже, субханаллах, я забыл про свою депрессию или про свою печаль. Знаешь? И он, реально он красивый парень, высокий такой, очень приятный этот брат. И я пошел, купил ему хороший букет роз. Об этом говорю, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман ухдия илейхи райхан, фаля ярудду». Если тебе дарят розы, забирай его. Значит, сегодня ты можешь спрашивать меня: «Мухаммад, могу подарить брату розу?» Я реально до сих пор, есть у меня братья, которые это понимают, я реально я им дарю розы, когда на праздник. Иногда мне сами братья дарят мне розы на праздник. Букет очень хороший. Дела, доккху. Ина вот, Ӏарбу вуй, Ӏарбу вуй. Вук вайн вен хилаг вац, Пхьамат санна вен Ӏарбу хилаг вукхе, вац, и Патриси мугӀлум бу яьккхина вукхе. Ву, масо юьйш, мотт, гӀазкхи мотт ву шу, значит, Зундер бац, яьккхина вукхе, КГБшник юкъ, дер няхалца. Ю. Кхин цхьа хӀума ду хӀинца, чу бохуш берш, бац, тӀоккхо яра динийри, важа динийри. 2 месяца до выселения хьан ялийна НКВДшникаш поселить бина, садаӀа хьабалийна буй, на отдых хьабалийна бу бохуш, шин баттахь уьш кормить байтина. Цхьа цигахь, тӀе байиний хӀума дуй цигахь? Хиллий цигахь, ца хилла. Массо дом, комнат, массо дом чу по пару, минимум два-три человека чу хаа берш, веш кормить бан безаш бу аша бохуш. Хьан тӀе ховшийна Ӏам бина уьш. Хьан Ӏайта ма Ӏайта, шин баттахь цхьанна а цигахь, цхьанна волненеш, стрельба, хӀума хилла хӀума дуй цигахь? Дац. Шин баттахь ма Ӏийний уьш, чу гӀуш. Вер далий. Хьажа, со вукху чу веана, я это сказал. В чём я не прав? Что я не то сказал? Ма чӀогӀа дуьхьал даьлла хьуна. Я тебе говорю о том, что давай не перекрикивать друг друга. Давай не перекрикивать друг друга. Если бы справедливость оценивалась громкостью голоса, самым справедливым был бы известно кто. Я говорю о том, что есть такие статьи, что описывается, что в чеченском правительстве, вот там был этот, как его, сговор с немецким рейхом. Я эту статью ищу. А при чём тут лошадь? Немцам подарили, собардия. Ну, а если и подарили, ну и что? Ну и что, что если подарили? Цхьа хила журналист, цхьа журналист боху, подыми это, язин дон цига. Нохчий подарили бохуш. Хорошо, ну и что, что подарили? Ну и что, что подарили? И чё, это правда, что ли? Ну и что, что даже если подарили, ах, как, даже если подарили, хӀун хуьлу цигахь? Ну, ца хилла, дин, ца хилла, дин ма баиш тала. Хьуна хаьа, и хилла ца хилла, кто-нибудь дарил или не дарил? Хаьа суна, хаьа суна, ца хилли. Вот, ахкам, давай. Я рад с тобой познакомиться. Хьуна ма ца хаьа, хилли. Суна ца хаьа, ас ца боху, суна хаьа, ас боху, цо утверждать деш. Вай, Дела, сон ва, ахь аьлларг дийр ду-кх ас, со къийсалур вац, хорошо, ладно. Ма дац, ца догӀу, воккха ву, ма дац, ца. Ва ас дов доккхуш дац, ас Дела да ас. Ма дац. Ва ладно, всё, хорошо, всё. Энди, та, бехк ма билла, хьовсийша, та просто хӀумаш реконструировать, да, вот цу хенахь хилларг. ХӀинца 41-й, второй год ду хьажал дӀадоьдуш. Интернет яц, полная информационная блокада ю, цхьа иностранная газеташ дац чудохьуш, цхьа хӀума дац Нохчийчохь, и цхьа радио чохь аьлларг а бан, и церан газете тӀехь дерг а бан, вайна хууш хӀума дац, а царах вай тешам бац, ткъа шарахь цара вай дойуш хьийзийна ду. Еша язде хууш бац хьуна, почти. Да, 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 дукха беш, иза хууш бац, хьовсал шуна, цунах муха ду. Нохчашна хуур дуй, цхьана кепара хаа аьтту буй церан, и фашизм юй иза, и мировой зло ю чу йогӀуш ерг, церан цхьа хаа аьтту бац, насколько я понял. Царна чу вогӀуш гуш, тӀом тӀемций чу вогӀуш гуш немцо ву, хӀун гӀера мостагӀа вевзаш, короче, да, со вара хӀун вогӀуш ву иза. Автоматически, если так посудить, кхин цхьа хууш информация йоцуш, нохчашна и союзник хета везаш ма ву, иштта ца хуьлу иза. Амал дац и тӀе, нийса бац. Так я об этом и говорю, союзник вара-кх, да, для кого-то союзник, кто-то хотел бы. Юга, вайн кхаьчна бац иза. Вайн кхаьчна бац иза, всё. Не, со валай, тайсон, вай нохчий цхьа 50 тысяч, нохчий гӀалгӀай вон, Красная армия, короче, немцой бойуш, йо, ахри отблагодарили, естественно, ну, дукха беш баян царех дуй, и цхьаберш и ссылки, ну, къоман тӀаьхьа тӀекхаьчча, уьш тӀе ца кхочуш, по пути баян дукха бу боху царех. Баркалла аьлла цара, со уьш цига бахана хиларх цецваьлла шуна, шуна бакъдерг дийцалахь, из немцошна дуьхьал. ТӀаме бахар бая? Да, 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 со гӀур вацара цига, со. Нийса бац. Суна хьагун верг, суна хьагун верг, хьовсалахь, суна хьагун верг, вай 300 шарахь вай хьийзош дойуш хилла гӀазкхий бай чу вогӀуш немцо ву суна гуш. Мо вай до, цунна дуьхьал лата гӀазкхашна юкъе хӀоттана. Нийса бакъахь. Тахана Украине бохуш санна дӀавуьйш бу-кх уьш, даже кхин гена бохуш бу-кх уьш. Да, хьовсийша, точно иза ду шуна, хӀинца Украине бохуш берш санна, иштта. Точно, и ду-кх хьуна, точно. Вай дайн мостагӀий бу уьш, дац, примерно, цаьрца хьадогӀу залош хилла-кх цара. Нийса бакъахь, амма баркалла. Маршалла ду кху чу дона, цхьа хаттар дара сан. Вайна дона, вай гӀалгӀай, тӀаккха дона, вай балкарцаш ши, тӀаккха дона, Крымера дона, татараш ши, уьш выселить бинера. Именно националисташ берш бацара на Кавказе выселить бина. Калмыкаш дона, хӀунда бина, уьш хӀунда бина выселить, хӀун бахьана долуш? Царна тӀехь хӀинца а дона, хӀун бахьана долуш шаьш выселить дина? Цхьаллиг цхьа царна тӀекхоьллина цӀе яц. Иштта хӀинца я бусулба бац, бая, бусулба, бусулба бац, бая. По поводу калмыков, ну, кумыкаш, да, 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 кумыкаш, перепутать дика бахьана. И аьтту бакъ дац. Эдо вай цӀахь вара-кх дона, Дала гечдойла, Ризван Ибрагимов бохуш цхьа писатель. Цуьнан книгаш ю дона, вай Нохчийчохь суд хилла запрещать дина. Оцо дона, первоначально Сталин план хилла бохура, да, те договораш тешна да, дона, Америкаций, Англиций, еврейский государство мича хьуьллур ю бохуш, дуьххьарлера планаш. Именно хьалха хилла йолу Хазария яцара, оцу чохь хила еза. И гӀуллакх бахьана долуш арабаьхна бохуш, цуьнан националист. ХӀунда аьлча Хазарийн истори, деш юкъаралла дала. И Хазарийн истори, вай цӀера арабаьхна. Ю, ю. Сталин, последний, Сталин ара къайлаяьккхина ю полностью, засекретить йина. Цу хенахь полностью засекретить йина ю. Ас бохург дона, и дуьххьара дона, оццу ховшо гӀерташ хилла боху жуьгтий. Юха цул тӀаьхьа дона, Сталин дона, мукъа делла цхьана хӀуманна тӀехь реза ца хилла боху цхьа хӀума галдаьлла. ТӀаккха и ма иза Ага, айла. И жагӀа сон, и юткий, хуур дац вайн, но без права на возвращение, дӀадигина хилла вай, полностью кехат. Юха дахка. Алишка, цхьа хӀума ду. До, Еврейская автономная республика хӀунда диллина? Ю цигахь. Уьш ма хехкина ю цара, уьш. Хила йоцу еврейский автономный, со мацкъел, мацкъела не хьовсийша иза. Яц, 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 ещё раз яц. По Москве не хьовсийша иза. Еврейский автономный округ ю иза, область ю иза, округ. Москве, посмотрите внимательно. Суна это, низ и хӀума бакъ хир ду аьлла ца суна, но цхьа хӀума ду, вай без права на возвращение, да, да, вай полностью, да, всё. И Москве не хьовсийша, босс, посмотри, забейте в Google, забейте, Еврейский автономный округ, когда его организовали. Посмотрите сейчас. ХӀора ду шуна Москве не. Цига в Крыму хьа ца елла царна еврейский, сперва автономию должны были сделать. И хьа ца елла, цига хьа йиллина, цига дӀагӀо аьлла, цига Дера ю, 34-й год, 34-й год, 34-й год. Колхозников присылайте, кехат. Леху, 34-й год, ё. 34-й год, я ещё раз, но 34-й год. Цига дӀабахийтина хилла, послать бина, колхоз хьаелла аьлла. ХӀунда диллина ю царна цига? Крыму должны были открыть, но Рузвельт яц, жена и муж в своё время дали собрать, ну, в 20-х годах 10 миллионов долларов дали Ленину, через 10 лет, через 10 лет дӀалур долуш процентами, дӀалур долуш хила дезаш. Цигахь, но массо, но и Молдавера, Румынера, массо жуьгтий хьагулбина, цига ахьа по всему метте, Советскому Союзу жуьгтий хьабалеш, Крыму ахьа хилла уьш. Три татараш меттах бойла цу хьаховша болабелча цигахь у них пошли Ленин велла, денег ни 10 миллионов ни Сталин не отдал, и ни денег не отдавать не стал, ни проценты не отдал, ни деньги не отдал. Рузвельт и жена забирала, занималась сбором этих денег, кхузахь царна пачхьалкх хилар уьш, автономия хилар уьш царна. Хьабале, аховшин степях, аховшина хилла шуна цари, хӀу ю, хьайвеллаш цериш, хӀу церий название, колхоз санна цхьа хӀумаш хьайиллина. Царна технику подали в Крым, с Америки прислать йина. Кхуза хьаелла еш хилла. Кхуза хьа ца йоьллуш, Сталин, он автономию сделал им там. Цига дӀа ца бахана уьш. А кхано тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, они волнения начались в Питере и в Москве, цо пять эшелонов заправить бина жуьгтий чу хьовшийна в сторону Новой Земли. Цигахь веллар ю шуна пачхьалкх, цига дӀахьовсабина хилла уьш. И вевина цара, там дороги, когда эти вагоны были, поезда были в дороге, Берес и вевина Англес яд даийтина, цо отравить вийна ву шуна иза. Нийса вийнера иза, цул тӀаьхьа иза расстрелять вира. И цига жуьгтий юхабаьхкина бу обратно. Волнения были там в Питере, в Москве в то время были после войны там, хьа ца йоьллуш пачхьалкх царна. Лёха, по всему миру несколько места меттигаш определить йина, ваца жуьгтий махалуш. Аргентине или в Перу, Перу юрте или Аргентине юрте. Цигахь, вот где находится это еврейский автономный округ, Северный Кавказ, если не ошибаюсь, ещё Южная Америка, наверное, сам. Короче, из кхо и меттиг ваца определить йина. Сталин в спешке цига дӀахьовсийна хилла боху, иштта ешо ас из автономный округ яц, цига дӀахьовсийна хилла боху. Бухарь советоваться ца деш. Цига дӀабахийтина хилла цо жуьгтий, цига меттиг бух колхозаш хьаелла аьлла. Цара телеграмма яйтина хилла дӀакхаьчна, колхозы открыли, присылайте колхозников аьлла. Крым хилла хьуна царна меттах билгалъяьккхина. Крыму татараш арабаьхна ца Ӏаш, Цигара грекаш арабаьхна хьуна цара, армянаш арабаьхна хьуна цигара. Симонян откуда она? С Краснодара, откуда их семью выслали? С Крыма выслали. Кхин цхьа хӀума ду шуна ас меттехь дой, КГБ архиваш кера яханчу хенахь. И цхьа ши накъост ву-кх и, сун, вай кху чохь гайтар моьттуш тоже показывали это, до. Цара, до, хьадуьйцуш, читают архивы, до войны цигахь хилларг дац, тӀом балале хилларг дуй. Цара столько-то штыков хӀокхунна оццул Арсановера хӀокхул штыков до, шуьйтахь цхьаъ ву цигахь цхьа фамилия йоккхуш. Цунна столько-то тӀехь болу последовательш бу, атха столько-то цхьаъ ю фамилия, цунна оццул последовательш бу бохуш, хьаяздина бу шуна уьш, который работал на чекистов, и чтобы там заработать медали, там какие-то коврижки заработать, цара отчёташ еш, паллилеш, хӀокхул хьалаьцна, хӀокхул дӀавигний бохуш. ХӀокхул вийний бохуш. Доцуш долу хӀумаш тӀеязъеш. ЙогӀу бойла хилам хилла, там хьо метте раскулачить хьоьгара гош, цхьа гош, ши говр яла, бежан яла, хьо те сразу хьо кулак хуьлуш хилла. Хьо раскулачивать Сибире дӀа а волуш хьоьгара хӀума хьайоккхуш хилча, цхьа ца дича вер вуй хьо? Оцу Ризван Ибрагимов книги тӀехь долу документально полностью исследовать долу массо а архиваш тохана описать дина ю-кх и ситуация. Именно израильский государство создавать ян езаш хилар бахьана долуш, высылка хилла бохуш. Народ. Крым царна дӀавуш хилла, а цара попросили дополнительно за счёт ленд-лиза, попросили Северный Кавказ, ега попросить йина хилла, и дӀасаелла царна, ега Сталин, что шен Закавказье ваха меттиг битала, до Хасавюрта, и до реки этой, дӀаелла важа тӀехьа шен чу ваха меттиг еза, Закавказье ваха меттиг еза шен аьлла. Иштта договор там был там. Засекретить ду и кехаташ. Гона оцунах кхетий вай хӀинца дона. ХӀун бахьана долуш вай цӀера даьхна хилар? Эцу хьуьнан чохь дона лечкъина иттаг бахьана долуш дона арадаьхна ма дац вай. Хьалха дуьйна план хилла церан, цхьа шо хьалха мел. ХӀинца мода, 17-м году хьаэцна, иза какой-то полковник ши ву, ФСБ командовать еш волу Чечне. И дона Астрахане дӀавахийтарг кхаа юьртара 100 молодых пацанов хьалаьцна, бай ма байна цара уьш. Первый расстрелять вина, тапча тоьхна, ахьа виллина, хьекъе тапча тоьхна, коьртах череп, сзади тапча тоьхна, ахьа виллина, гортан тӀе ког баьккхина. ЦӀийш дӀай тоьхна, ша кху чохь хьожа хир ю, яра хир ю, боьха хир ю аьлла, вуьш легаш Ӏуьйчу бай ма байна цара. ХӀунда байна цара уьш? Оцунна догӀу цхьа дело дан дац, хӀокхо раскрыть дина цхьаъ аьлла дац, и полковник Астрахани дӀавахийта генерал звание елла. Вай цӀахь дина ма дуй, 17-й год ду шуна иза. Хьан боху, кхузахь вай метта яра хиллийра, ваша хиллера. Да, да, по телевизору объявили там, что там, сигал басхьа беш хилла уьш аьлла. Нах хьал ца вутийта. Ол тӀе дона, и книга дона, вай цӀахь дона, вплоть до Верховного суда Чеченской Республики дона, запретить йина. Цул тӀаьхьа дона, шо даьлле дона, муха велла а ца хууш, шен машен чохь велла карийна ма ву и писатель Ризван Ибрагимов. Карийна ву де, царна новкъа ма дуй, хиъчу нахана хиъчу новкъа ма дуй царна. Жимчо воккхачун мара кхетар и хаза Ӏадат ду, цунна вай бохуш хӀума дац, олу-кх цо. Вай бохуш хӀума дац, вай муьлш бу те цо буьйцуш берш? Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бодоларш бу цо буьйцуш берш. Шайн карахь цхьа власть йолуш. Короче, цхьа возомнили из себя, короче. Кадам бина хӀара бу-кх аша цара. ХӀун бара ца язна цунна? Оьшуш стаг вара хьо дагерчу махкана. Хьалхе дӀавола. Важий? Да, чӀогӀа оьшуш вара. Да. Кел хӀун ду? ХӀун дуьйцу аша? Ма, цхьа кел хьийший буй вачо? Закаева, нохчийн зударий кхечу къоман маре бахча, шена хӀума ца хета, нормально ду боху. Да, валла. Ма доьхнера ас, короче. Цхьа гӀурт юккъе кхаьччух тера ду иза хӀинца. Пользуйтесь, бах, пользуйтесь. Да уж. Ну, иза, короче, тӀе хочешь, не хочешь, и цхьа хӀума кегош дац, и дукха оьгӀаз болча, хӀума оьгӀаз даьхча, дийцаре дӀадаьхча. Хочешь, не хочешь, оцу тӀе долу. И щас, и уже подсолнухов тоже. Казалось бы, тут проблема у них такая, да, тӀом бу как бы. Ошо и арбой санна озабочен бу кхуза. ХӀума дукха церан, короче. Чешется у них, короче, кое-что, да. Ну, не меньшей степени вай бехк бу, как бы, вайнех. И он в первую очередь вай ваьш ду оьгӀаздаьхна, короче. А эти подхватили просто. Всю жизнь, короче говоря, ущемлённо хеташ лелла болу, цо, короче. Самукъадаьлла цо. Шайн баьлла тӀом гуш бац цунна, короче, ваха, вопрос обсуждает, короче. Кхуза дона цуьнан цӀеран дика йовзуш яра вайн, паспорт дона. Хотя пока Украину признавать деш хилча, цуьнан паспорт дукха нохчо дона, цуьнан тӀеяздина дукха цӀера бой лелаш болу, и ресурсийн паспорт дӀадаьккхина. ТӀаккха и хӀума цаьрга дайта, эцу парламенте демократический ю тхан, вуй до государство аьлла дийраш бу цуьнан. Цундела аьлла цо дона зударш ду Суматрехь. Цо дона тхан бусалба Ӏедалехь йиш яц, даса тхан гӀиллакхехь йиш яц бохуш тӀаккха демократический ца хуьлу. Просто шен Собар де, собар де, баьхка ма била, баьхка ма била, со ваша. Дера ю-кх бусалба динехь муьлххачу къамиг дӀаяла езаш ву-кх бусалбачуьнга элча. Иванниг йогӀийта шу бусалба, туркиг йогӀийта шу, Ӏарб хьайна луъучуьнга дӀаяла езаш ю-кх хьайн бусалба хилча. Дера ю, собар де, иштта нийса нохчаш яц иш. Бусалба динехь как раз таки яла езаш ву хьайна. Нохчаш ара гӀерташ елира, нохчаш ара гӀерташ елира ас. Ас шен конституци тӀехь яздинарг дона дӀатийсиш ма яц полностью. Именно дона халифат ю тхан. Нохчий цхьана хӀуманна тӀехӀоттуш йолуш вац. К демократии не относится это вообще, демократия. Демократия, демократ, ну, доказать, да, аьлла, зударий дӀайса, туда-сюда, это вообще никак, ну, не связано логически. Демократия, зударий, это вообще разные вещи. Ну, что он тебе должен доказать, короче, так что, та, со, зударий мегаш бу хьуна, голубойш бу хьуна, короче. О, демократ, что он полностью тилается, ну, там, по этой логике. Да, близко, да. Цо дона, хӀуъу эр долуш дона, шена хӀинца и шен паспорт действительно дона, хилча хӀуъу эр долуш ма ву. И паспорт, ма чӀогӀа дуьйцу, паспорт бала болуш цхьа а вац кхузахь, паспорт хилчи хӀун до цунах? Мичахь признать до? Украино признать дича, дуьнено признать деш ма дац паспорт. Хьан паспорт хила дуьхьа, хьан пачхьалкх хила еза маьрша йолуш, определённо, шен конституци йолуш, 92-й годехь охьайиллина конституци яра, бух бара цу пачхьалкхе. Цу пачхьалкхе конституци охьайиллина, цу бух тӀехь деш ду паспорт. Цу закон тӀаккха хьо признать вахь, уже и паспорт кисана а дуьллу, миччана а дӀаваха йиш хуьлу. Украину признать дина дац цо, эй. Это просто, это декларация. Асам, Альберт, цара дичи, цара дичи признать дина, постановление, не признать дина. Там эту бумажку хорошо почитайте, просто декларация, иштта цхьа пачхьалкх хилла, когда-то цхьа хӀума хилла, цхьа конституция хилла церан, цхьа хӀума кегош бара уьш. И они не говорят, что мы это поддерживаем или не поддерживаем. Просто вот было что-то. Да, вот что-то было, вот это вот что-то происходило, и цхьа президенту указ делла, кхолцунах межгосударственные отношения яц, цхьа хӀума яц, цхьа документ йиш яц, цхьа паспорт признать йиш, паспорт они могут признать, когда признают независимость. Независимость не признана, это просто цхьа территория оккупирована, цхьа Просто декларация, ёпта. Просто да, декларация, просто декларация, это призыв как бы такой. Закон, да, сумма, я там признать, цхьа аьлла, цхьа дина хӀума дац, это всё это фикция. Да, да. Говорю, это просто бумажка, парламент, независимость признавать дича парламент, то есть пачхьалкх. Цул тӀаьхьа инцидент ма хуьлу цунна дона, претендент дона, другие дона парламенте выйти. Освобождение Украина могла бы признать, давно могла бы, Крым хьаяьккхина, Донецк, Луганск хьаяьккхина, но провести референдум, шайн территориш приписать Ӏаш бацаш. Шайн приписать. И цул совнаха Херсон приписать, Харьков приписать шайн Ӏаш бацаш. ХӀинца Запорожье шайнаг ю бохуш бацаш. Оццул шайн чу ердина хилча, давно могли бы признать, и вайнаг признать йиш йолуш бариш, но ем ца йина цара. Цуьнан цундела дона и яйца лераш ша ма боху цо, чохь дона цуьнан вуй дона. Хьо паспорт узаконить де, цигахь узаконить, тӀаккха кху дуьхьа цу паспорт за пределами Украины ваша, хьанна цу паспорт царна вахийша йиш йолуш вац хьо. ХӀокхунна деза. Цунна сума ца дон, для начала иза дон, тоьаш ду шен ма боху цо дон. Эша дон, цунна метте декларация яздинчу хенахь, о, вай метте признать дина правительство в изгнании, ю признать дина вай бохуш, юлеллера. Болтун, болтун ша, закон хӀу ю ца, хӀу ду, муха ду ца хаьа, там, цхьа хӀума еш. Гонда хьагуллелла гега, ега ФСБшник, цунна гонда гуллелла гега ФСБшник хилча, муха хир ду цигахь, цхьа хӀума. Цу саги царна чё можно говорить, и сам он там текст болх беш вуьту аьлла, шех бу сон царна, цу юкъахь болх беш вуьту аьлла. Вайна дона, вай хӀума ца боху, вайна дона, кхидӀа дерг дона, хуур ма дона, церан действий, цара хӀун до кхидӀа. Цара хӀума ца дина. Политический паспорт дац, и чё дац шуна шен лелаш? Хотя у них там территория, хотя они наблюдатели ООН, их паспорта, они до иорданские, там, египетские, эти паспорта используют, ездят по Европам. Свои паспорта они не катят вообще. Признать это политически воля, это должно быть, мир должен весь решить. Если признать, то значит там тысячи этих непризнанных республик, конфликтных территорий, и мел хӀума кийга, и это переворот мировой должен сделать надо. Это всё это надо потом поднимать, так оха признать, то оха признать, то оха хӀара до, хӀара до бохуш. Все захотят, и начнётся вот это вот, вообще там хаос. Ага, признать могла бы Украина шайн территорию, Крым дӀаяьккхиний цаьргара. Яьккхина. Месту, да, вот месту могли бы, да. Чу ерзиний, да, чу ерзиний, сразу можно было автоматом признать. Донецк хьаяьккхиний, Як область хьа ца яьккхина, Донецк шайн чу ерзиний, вот Украина могла бы, она и так находится в военном положении, военные действия идут. Ой, об этом да, ей нечего терять. Могла бы. Да, ей нечего терять. Я ма ца йина цара, я ца йина, я гӀерташ бац. По ушам еза. Боккъал царна гӀо хир дара хьуна, если бы они признали, если честно. Это была бы сильная поддержка. Им и самой Украине это было бы выгодно даже. Вай боху, да, бохуш ма ду ас, бохуш дерг. И морально, и политически. ДӀаяьхни шайгара яьккхина, признать йича болуш бара уьш. Всё, цхьа встречно признать йича болуш бацара уьш, бара. И наши крайности, которые мы кидаемся из одной крайности в другую, это немного вводит в заблуждение тех наших потенциальных союзников. Сегодня от нашего правительства, от нашего Государственного комитета деоккупации требуют, одна часть от нас требует, чтобы мы признали и заявили о том, что мы построим исламское государство, и мы будем отрубать головы и конечности. А другая часть от нас требует, что мы в обязательном порядке узаконим однополые браки. Мы в этих двух крайностях, мы по этим двум крайностям, для нас эти две крайности для нас определили золотую середину, которая угодна Всевышнему и всем нормальным людям. И Нам сначала надо в себе порядок навести в обществе. Боккхур ма бу. ХӀун Палестина, хӀун Беньямин бу, дӀаса полководцы всё. Какие, даже сейчас нам дадут государство, кто там будет государство что-то делать? Сразу все захотят там эти шариаты, там ещё что-то там. Хуьйра-кх, 2002 год, и боху, вот цигара бохуш, палуьйтуш хилча, мила ву кхуьнца, кто будет с ним общаться, нормальные люди не будут. Нам надо сначала голову в порядок привести, наши мысли в порядок наш привести. Ну, допустим, если, короче, раз, это независимость, деоккупация, чу бахана, цигахь раз, шариат дӀахӀоттур ду, тӀаккха гӀазкхий хьа а баьхкина, юха коьртах хӀума еттар ю. Так они же снова прибегут опять в Европу, короче, мы правительство изгнания бохуш, лелар ма бу. Низам 2052, 2082 бохуш, каждые 20-30 лет. По созданию военного трибунала и разрушению вот этого института муфтията и Ахмат-силы. Вот они потом переключились на религиозную основу, они перевели это. Поэтому, да, в обществе это воспринимается очень негативно. И на самом деле, когда мы говорим, что 90% чеченского населения поддерживает сегодня нас, я имею в виду не себя лично, но и меня, потому что я сегодня стою во главе этого движения. Они, население нас поддерживает. Именно основу вот их поддержки на нашу сторону, нашу пользу повлияла и война в Украине. И то, что, во-первых, мы отсюда начали более открыто уже говорить и заявлять о себе как и политическая, и реальная военная сила, тем самым давая надежду чеченцам, которые находятся под оккупацией. И второй вариант, то, что Кадыров и Путин начали отправлять этих людей сюда на явную погибель. Естественно, это не приветствуется. Или как второй. Преподают ли им историю Чечни? Что люди знают об истории родного края? Ну, наверное, на войну люди с образованием не попадают, и ответить он не сможет. Я про себя. Попадают по разным причинам, независимо от образования, это не связанная вещь. Да, меня это интересует. Сейчас в Чечне на каком языке идет преподавание? Русский язык. Русский язык, он как основной? Язык, он как основной язык, русский язык. У нас 90, как бы не ошибаюсь, в 92-м году был подписан указ о введении в чеченскую графику латинскую версию. Вы знаете, с момента подпадания нас под российскую оккупацию нашу грамматику меняли трижды. Арабская версия была, латинская, кириллица, латинская, и теперь и снова сейчас там, снова кириллица. То есть это делалось специально для того, чтобы уничтожить язык. Уничтожив язык, уничтожаешь этнос. Это я прекрасно понимаю. И поэтому сегодня, безусловно, все программы, учебные программы, правительственные, все ведется на русском языке. И это большая угроза для нас. И меня беспокоит больше вот этот момент, чем даже сам факт оккупации. Я уверен в том, что мы деоккупируем нашу страну. Но нам после этого придется очень много времени потратить на то, чтобы снова возвращать вот выросшие несколько поколений истокам чеченского. То есть все документы в Чечне Все делается на русском языке. Да, да. Чеченский изучается просто как дополнительный язык. Ну, сейчас, если в советское время это еще какой-то там 2 часа было в сельских школах, да, 2 часа, а сейчас, по-моему, даже этого нет. То есть язык передается. Язык, да, просто передается из уста в уста, а не поэтому. Но есть, что радует, в Чечне я наблюдал за ними, есть люди, ребята, девушки и молодые ребята, которые в совершенстве владеют чеченским языком, глубоким чеченским языком. Вот эти, они пусть на добровольном таком, на частном порядке они работают, да, но они есть. И поэтому вот это есть та база, на которой можно будет в последующем нам это вернуть и возвратить, и возродить. Я этого не знал, мне это был тоже интересный вопрос. От себя скажу, что 90% за Закаева хилча, цхьаъ хьала Закаев цуьнга хила веза, цхьа а вуй кху чохь история. Оцун Не, выборы когда были, эти выборы? 90%. Оцун полный эфир мичахь, YouTube чохь юй? Халиф выбирать веш вац, хьуна веза, ца веза, дӀахӀоьттина ма ву, Альберт. Хуьлу иза интервью Золкин, и Золкин волча йогӀун, окей, йогӀун, и муьлш буш, и журналист яцара. Жуди мари, да, церан цига йогӀун чу кхоьссина. Куличкин. Да, Куличкин чу кхоьссина йогӀун иза. Золкин аьлча, тӀе цига хир йогӀун с этим, мила ву иза. Да, да, кхийта. Закаев интервью аьлча кхоьссина. Баркалла, Дела реза хуьлда. То есть step by step, вот step by step. И вукху 90%. Вукху чу вогӀу шайн нагахь чу вогӀу иза. И стопроцентный ву. Кху чохь верг шен демократический взгляд шен бен суматре чу вена Ӏийр вац, ша юкъара ладугӀуш, кхиберш а там бу, дон тосмиш баьхкина. ТӀаккха Закаев дон конституцин реза сахир волчу хаьа суна, муха ву цунна реза. Вай дона хьалха хир йолу первый конституци тӀехь хир ду даима ша дийна мел верг. Мила на растяжке лаьтташ ву, на растяжку веттана. Много вводит в заблуждение тех наших потенциальных союзников. Сегодня одна часть от нас требует отрубать головы и конечности, а другая часть от нас требует, что мы в обязательном порядке узаконим однополые браки. Эти две крайности для нас определили золотую середину, которая угодна Всевышнему и всем нормальным людям. Машалла. Ша Ван Дам. Европехь дерриг а, цигахь цхьаьллиг вара цхьаьна вай балха эцна араваьллачу стагана, политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, ас цхьанний бакъо елла яц. Закай Ахьмадна а ца елла, я цхьанний а ца елла. Политический убежище вай еха доьлча, тӀаккха вай эшна бохург ду иза. Вай дац бохург ду иза. ЧӀогӀа кхераме хӀума. Политический убежище а яхна, цигахь дуьйна, шен кегийчу меттехь охьавуьйш верг, значит, уже вай вац. Иштта цуьнга дӀахаийта мегар. МоттаргӀанаш лело езаш яц цхьаммо. Цхьогал шайтӀанал а лело ца деза. Дийнахьа Закаев просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я лууш вац. Накъост конкретно кхача везаш ву, Дала ма гӀаж еттар ву, цуьнан нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. Зака, хӀокху кӀенташна шаьш гӀаж хьокхур боху, хьан дехьа хьокхур, хьо шнир. Хьо тхуна чӀогӀа кӀанталла гӀерташ, хьо тахана цхьаммо хаьржина а йоцуш, цхьаммо бакъо елла а йоцуш, цхьа чуьра и, мара и, хӀун аьлла, абон, мамон бохуш, цига цхьа сийр йолу лел, цхьа тотакхаш хьаялаш, дуьненна и тотакхаш дӀа а гойтуш, тхо нохчийн къам бехдеш, йолалла йолуш йо, нохчийн зударий буьйцуш, охьахиъна по-русски шнир яц, цуьнга нохчийн зударий хьоьху бойтуш. Это хьо таг яц, Закаев. Хьо таг хетаг яц, таг. Это ахь лелош дерг дош хетаг яц, таг. Шу нах яц боху хьо. Хьо вообще нохчийн къоман цхьана меттехь тӀехӀоьттина вац хьо. Нохчийн къоман дайши цхьана меттехь. Тумсо обсуждать ца во или, а хьо таг ялар, хьо тумсо, хьо къамел деш йо, хьо и цехьена аьлла дара, ахь хета, хьо официальное лицо и бу, хьо зикар деш веш, наркоманчул, алкоголикчул, голубойчул дӀайолу хӀума шу бу, хьо хӀун юьйцуш ю аьлла деш дара. Хьо Швеция ца йолуш ма яц, хьо котам хета. Шу котамаш ю шу. Шу бусалба дин ду шу защищать дан дезарг. Шу нохчийн къам интерес цхьа хӀума защищать дан нах яц. Это охьахиъна. ХӀун яри, хьо религиях ца кхета, там тонкая грань. Хьо кхета религиях, Закаев. Хьуна хаьа религи хӀун ю. Хьан вола хьо чу религи хӀун ю дӀагойту хьо. Цу религино вай къаман динарг дӀагойту хьо. Дуьххьара нохчо вовше байъе магийна йолу хӀума ю кхара, ахь защищать еш ю религи. ЦӀеллиг ваца нохчо вовше байъа бацара, кхоккха хӀумано магадира нохчашна вовше байъа. Ца магадира алий шу, Дела вазлора магадира. ХӀорш муртадший, хӀорш пуртадший, хӀара хӀун яьдинг бохуш. Цундела мостагӀчо хьавеана полный шен ден мире дӀадохуьйтура, шу хӀара боьрша йоцу разборкаш лелош Ӏаш я. ХӀара шеркъ дий, хӀара шеркъехь ве везий, доций хӀун яьдинг ве езий, огӀон гӀаж етта езий бохуш. Шу нах йоцуш йоьдуш, цундела мостагӀчо шена луъург дира-кх. Тотакхаш еш ма яра йолу. Нохчийн связи бо, Закаев, хьо хӀун юьйцуш, хьо петух, хьо майрра вала, хӀун до вала ма аьлла цара. Хьо котам, хьо майрра вала, хьо Ӏарбашка ваьхича ву бохуш. Иорданехь мел волу нохчи, Европехь мел болу нохчи. Вообще цхьаннех вешаш вацара цхьанна нохчи. Это европейчик дӀа ваьхича буй, хӀун яьдинг дийр. А де хьойла. Я, эти, четырёхкратный иорданский экбер, алейхиссалату вассалам. Аллаху акбар. Нохчий вукхо мегаш ду, нохчий каго мегаш ду, шайн ницкъ бу бохуш дац. Цунна гергара нахана тӀехула шайн дедо, шайн дедо нах яций шу. Я хир ю аьлла меттиг бац в ближайшем будущем. Сучкаш шаьш ма дара. Отбить нохчий, отобить бен дац, шайн цхьа кхин хӀума леладе. Дуьненан массо а маьӀӀе нохчий дӀасавахча, цига тӀаьхьа а оьхуш, нохчий вохо гӀерташ, тӀаьхьабойла лелаш болу шу хӀун ю вообще? Я шен чохь, я араваьлла дӀавахча, цхьа а нохчий вуьтуш воцуш. Ма чӀогӀа бӀабу ялийна хӀокху долчу дуьненна дуьйна нохчаш, Жуьгтичун цхьа хӀума ала а боху цу юкъа. Жуьгтиш лелош ду хӀара, эхь ца хетий шуна, жуьгтиш шаьш лелош ду баха, эхь ца хетий шуна. Цхьа жимма боцу жуьгтиш ду шаьш ракам хӀиттийна бохуш лела, эхь ца хета шуна, а? Мичахь ду шу хьекъал? 29-й. ДӀа мохь туха 30-чуьнга а, 31-чуьнга а, и хьекъал хьататта ала цаьрга алсам. Шу хьекъал эшна кхузахь. Тяжёлая ситуация, срочно хьекъал деза. Те дакъаш дахьаш. Куда ещё? Хьажи муриши бесу. И? Шен къоман хӀума дац, шен къоман хӀума защитить дичахь волуш волу нохчий тахана уьш хӀун лелош бу хьовсийша. Иза просто нохчий хӀуманна тӀе ца хӀуьттучарна любой хӀума дуьйцу цара. Шайн зударий а буьйцу, тхайра вахахуй цхьа петухиг. Представь де, вообще Карпенко вахийна зударий обсуждать муха бойту нохчий. Просто ойла еш. А цул хьалха комментарий про Тумсо вы не делаете, комментарий. Веза стаг ву кху Тумсо, представь де. Вообще дайша голубой шул дӀайолу шу бохуш, хи а шу петух ца юьйцу хӀокхо, нохчий зударий буьйцуш вара. Это, Закаев, хьо и Карпенко йолу стаг йоцу хӀума ю хьо. Дера ю-кх, хьо яц аьлларг ю-кх, тахана тховса дена стаг йоцу хӀума. Хьо стаг хилла а нохчий зударий буьйцу тар бацара цуьнга. Сам вопрос, почему, боху, да, почему, уже оскорбление ма ю иза. Почему вы не разрешаете выходить замуж? Да, уже оскорбление. Ну, хаттар уже оскорбление. Просто. Потому что Карпенко, хьо нохчий зудчуьнца чекхъяьлла стаг яц аьлла дийш ма хилла цо. Ты ещё не дорос, ты вообще даже не 10% мужчина, чтобы пройти путь, который пройдёт наша женщина. Хьо стаг йоцу дерг, Карпенко, вот потому. Иза прямое посягательство хилар цунна иштта, более неэтично, дипломатично ца хабар дайца ма дезий шен дагахь. Царах тарвар лела ма ца вези, цуьнга хаттарш ден, аскепа хаттарш соьга ма хӀиттаде, юмаш вообще чӀогӀа хала ду. Уьш ма дийца аьлча, чекхдолуш дара цо, цунна уьш объяснение шаьнам ца а суна. А, Тумсо вац цунна обсуждать мегаш, нохчий зударий обсуждать мегаш. Тумсо ФСБшник ву, маша Алла, маша Алла, брат Шмаков ФСБшник. Алейхиссалату вассалам. ХӀара хьоьна Ӏаш волу шиъ а ма ву цу конторин болх беш. ХӀара шиъ Закаев ву, важа ву. ХӀара ша еш ю. Вообще тӀе а тоьхча дуьйна, да, шен под прикрытием болх беш ма бу уьш дуьйна. ТӀе а тоьхча, тройной, двойной, пятерной, дуьйна. Масийтта хьоьга долуш ма бу уьш. Им этот, дуьйна. Штифт ставят, дуьйна, да, там в разные дырки, дуьйна, да, чтоб контакт был. Одному одну дырку, второму другую дырку, чтоб контакт был. Чтоб никто не догадался, мацбахчун, да. Адам, марша вогӀийла. ХӀинца вай чохь Шамил селар кара важехтар ваьлла. И кӀентий бац беррича долуш армехь хила болу. Дела вазнавар хӀун дуьйцу? Сага тема йийца ваьхьар волуш схьа вацара цигахь. Шен юкъахь марзбелла болу мотт бац, и хийцийта вара-кх хьоьца общаться дечарна. Рота дӀа а хӀоттий, 150 стаг. Хуьлура иза казарме чохь, хьан этаж тӀехь. ХӀокху ала мегар дац шуна, вай берашна ца хаьара, и церан хьабалий болу, ну, церан офицерашна хаьара. Шайна даже хӀума кхетарий, нохчаш тухурий, шайна коьрта хӀума. И цхьалгӀо ца яккха оцу белхалоне. Ца боху, дадай. Ну, со волчу меттехь, тахана а со волчу меттехь а, со нохчи вуй хууш, соьца а дуьйна, забарен ойхьаза дош-м ца олу цара. Со дехьа волчу хенахь суьйли а бара цигахь, массо а кепара, массо а со цхьаъ бен ма а вацара царна юккъахь. Гуьржий верг, суьйли верг, хирий верг, чергазий верг, и гӀебортло верг, иштта тайп-тайпана бара цу юккъахь со доьшуш волчу хенахь. Суна хьалха шаьш шайна юккъахь еш йолу забар, Цу волчу хьа а бирзина, забарамца йора цара. Ца боху, хӀара воккха стаг ма вай, вуьйш армия юкчина, например, со вигак цхьа бутт кхаьчнера, со 18 шо кхаьчна, со дӀавигар. Аса пацанаш, эр ду-кх цара, кегий. И тайпа тема йолам аьттехьа баьхьар бацара, шайн буьйцу мотт бац цара, действительно, шайна юкъахь бийца ма буьйцу, тӀаккха берашна ца хаьара, хьо жима ву, уьш бу иштта. Ну, йо, хьо хуьйчул тӀаьхьа уже риторика шаьш еш йолу, шайн language моттан хийцийтарх цаьрга дац, цара шаьш хийца а хийцара с удовольствием. Но и тема меттахъяьккхина никогда баьхьар бацара уьш, гӀазкхашка яло меги, вукхагахь яха меги бохуш, и тайпа тема вообще шаьш а баьхьар бацара, офицеро ца аьлла ара. Цара умышленно олуш дацара, и бакъдерг ала деза, шайна юкъахь церан мотт бу-кх иштта, гуш ду-кх шуна, цара муха боьха буьйцу. Аса ма тахана хӀара воккха стаг ву, оццул пацанаш шайга ца дийцина хӀуманаш. 150 стаг дукха ма вай, цхьаъ хӀу ю. Иштта аьлла боху аса, вели со. ХӀокхунна суна я хӀокхунна ца хаьа, я хӀокхунна хаийтинехь, иштта ма ала, вуьшта ма ала бохуш, шегахь под диктовку лелаш вац, шегара хӀума ала йиш йолуш вац хӀара. Нохчи валахьара, да, шен къомах ала а хир дара, ма-дарра дӀаала а хир дара. Галваьллий, хьо меттехь хьаваьлла а дукха вара, хьо меттехь нийса ца элира хьуна аьлла, къомо сацор вара. Эта юха накъостий балахьара, хаза нохчий болуш. Цара эр дара, хьажал, хӀара санна, хӀара тайпа хӀума хьайгара кхин ма даржа, хӀара муха элира аьлла. Сацор вара, бехк боккхур бара. Бехк буьллур бара. ХӀорш бусалбанаш бу, кхетий хьо меттигехь, хьан уже резонанс, диссонанс дӀайолало хьо меттигехь. Я со бусалба ву те, со нохчи ву те, хӀинца ас иштта аьлча бусалба динехь нийса хир ду те аса? Ас иштта аьлча нохчаллехь нийса хир ду те аса бохуш, кхаьчна санна лела веза, кхетий хьо, чу юкъа гӀазкхи а ма ву ша. Ца нисло и хӀума. Цхьана хӀуманна тӀехь латта веза, хӀуьлла доьгӀна, кхаьчна санна доьгӀна, хӀоккхахьий, хӀоккхахьий, цхьанний кепара ца нисло и, цхьаьна догӀуш дац и ши хӀума. Башха ду и ши. Тайп-тайпана ду и. Цхьана тӀехь ца хилча ца нисло и хӀума. ХӀокху тӀе хаа веза, хӀокху тӀе хаа веза. Адам, цхьа хаттар дара дона, бусалба динехь, бусалба стаг дона, керстане яха бакъо йолуш дуй церан? Ца кхийтира хьуна сан хаттар, юха ала. Бусалба динехь дона, бусалба керстане маре яха йиш йолуш юй? Я. Бусалба динехь хӀума яц, ма цо иман ца диллахь керстано. Хьаяла йиш ю, дӀаяхийта йиш яц. Ва тӀаккха шен конституци тӀера дона, и цхьа статья йоха ма йи цо иза аьлла. ТӀаьхьажина камера йолуш, бакъаллинца и нагахь санна, армехь хилчахьана и хӀумаш тӀе ма Ӏитталой, дац, цуьнан хаа ма дезара, и тӀаьхьажина камера йо дуьненна а гойтуш. ДӀаяйа ала деш дара, цо дӀаяйина вистхир беш вара, кхин шайга ма ала аьлла, прямо чохь ала деш дара. Хьажал, накъост аьлла, и тайпа къамел соьга кхин ма делахь аьлла. Оха кегий долуш ша ма алара, соьга ма бицлахь боьха мотт олий. Ша хӀума а ца боху хьуна, ша мотт бо, соьга ма бийца боху хьоьга, и всё олий. Даккхар. Иштта хила дезаш дара цигахь. Велис. Цхьа армехь доцуш, оцу цхьана кӀенташ дуьйхьа, цхьа гӀазкхи воккха стаг ву шен, юха догӀанчохь дӀатилвелла, массарна оцучохь дуьйхьа, оцу меттигехь цхьа нохчийн кӀентий а болуш нисделла, оцу нохчийн кӀенташна а хезаш дуьйхьа, цо иштта массарна кхайкхийна аьлча, дуй, твоё туда-сюда аьлча дуьйхьа, шайн по-русски. Оцу нохчийн кӀенташ оцу меттигехь. ХӀинца, дукха хан яц шуна, цхьа иттех шо хьалха ду шуна. Цу гӀазкхашна юкъахь нисделла сурт ду и. Юха суна тӀедеара и сурт, юха меттехь маьхьарг ца яьллехь, чукхоссар-кх со аьлла. Дас хьаькамо. Дика кӀентий бу уьш, иштта дика кӀентий бу уьш бохуш, уьш хьеста бира цо. Оцу кӀенташ дуьйхьа, кхин цхьа а хьайн саннарг ала, хьо тӀе Ӏункар чу вохуьйтур ву, хӀун къамел ю ахь йийриг аьлла, дӀаэлира цара моментом. Уьш дӀаволуш хилла, хӀинца духош ду уьш а дерриге. ХӀинца гӀаттачаьрга кӀурд бе боху. Видео, даьӀахьа бага а йоьллина, да, цхьа бит бага а боьллина дуьйцуш хаза дац. ДӀа кӀурд баьлла, дӀакхаллал хӀара боху хӀинца. И боху вайга. Кхана Ӏуьйранна, хӀара кхалла ма кхаьллара, хӀинца хӀара а кхаллахь аьлла, юха кхин цхьаъ бага Ӏоттар бу бахьа а баьхна. ХӀара а дӀакхалла. Ца беза цунах, ва хьалха ма кхаьллара, хӀума ца беза хӀинца бохуш дац, бехкаш долуш, юха бага Ӏуьттар бу иза. Вот уже дуьхьал, да, цу тӀе кхаьчча вай, уже жолгӀа бага Ӏуьттуш бу вайна. Ткъа чекхбаьлла и цхьанхьа, тахана уже тӀаьхьий хьалхий бага Ӏуьттуш бу. КхидӀа кӀурш дичахьана вай дойла, къолт-къолт дина дуй. Ӏовша а ца Ӏовш, дӀа а кхош, хьа тӀейчахьана дойла вай. Тахана шен дерг, нехан дерг хӀун ду а ца хууш, вай лелаш ду. Тахана вроде бы нохчи а ву со, бусалба а ву со. Ну, юккъехула дуьхьал гӀаьскхи хила а веза со. Иза муьлханиг хилча бакъахь дара те? Ну, АллахӀо кхунна кхана со велча а, всё равно лийр волуш ма вуй со, кхана велча АллахӀо кхана къинхетам баре сатуьйсу аса со веллачул тӀаьхьа. Ну, тахана хӀун метта веш хьо гӀаскхича дуьхьал дац, тӀехьа цхьа хӀума йолу там ма буй суна, ю хӀокхара царна хӀара юкъаметтиг муха лелор яра те ас боху, да? Иштта кхаьчча санна муха, иштта дӀалелий вай даимна. А уже шадерг принять дина дуьхьал, тӀехьа дерг, хьалха дерг, шадерг дӀакхолларг, шадерг тӀе а лаьцна дуьхьал. Вот, тохьарш дуккха. Вот, всё, православный, ахьлу сунна, мусульман. Аллаху акбар. Чохь цу Закаевс хьахар, иза хӀун яра, Иордания болчара, цара а бахуьйту шайна шу, кхечара а бахуьйту шайна, кхечо ма ши шо хьалха и Хьармат Слимчохь, цхьа иорданец вара. Цуьнга хаьттира, иштта аша бахуьйтий шайн йоӀарий? Дера ца бахуьйту бах, бахуьйтург оха мага а ма ца магуьйту бах, юьртара ара воккху, къамел дира цо. Эццахь суна цо аьлла новкъа дера, и мила ву и Закаевс ву и Иордани, Ӏарбоша бахуьйту аьлла. Ва церан паччахь ваша, церан паччахь ваша вуй Иордани, король вуй. Принц Иордании. Оцу принц Иордании цхьа нохчийн йоӀ хаза яра, и яло дуьхьал, тӀаьхьаваьлла хьийзаш дуьхьал, цунна ца яхийтам цара. Яхийта хилла дара цара, хӀан тӀехь бу, цунна яха а яхийта, шайн цхьа аьтто а бина, оцу махкахь хьала а ваха уьш-м, вон Ӏаш бац цигахь цу махкахь. Да, шайн меттиг дӀалаьцна цара цигахь. Ну, уьш уже Ӏарбой хила болуш лаьтта. Уьш, цара а ца яхийтам шайн йоӀ а паччахьийн вешин. Хабар санна юьйцу ду. Ой, цхьа нохчий бу бохуш дуьхьал дӀаихна болу суьйлий, эрмалой, дуккха а къоман нах дуьхьал цига дӀаихна болу Европе, хӀокху кхечанхьа хьал. Цара тахана лелош дерг санна дуьйцуш ду. ХӀан-хӀа, тхо яц йогӀуьйту. ХӀун яхана хьан, и ца яхана, и нохчий йолуш ца яхана, иза дуьхьал иштта Ӏакхел лелаш ю аьлла, ала меттиг боцуш ву иза. Шен кхин ала хӀума дацахь дуьхьал дац, хӀума дац, министр культуры а ма хиллий, культура юкъера а хилла и. Может, цунна алсам хууш хир ду. Къамел хаза дийца хууш ву и. Но оцу меттиге ала хӀума дац цунна, я ала йиш яц цунна. ДӀаала йиш яц цунна оцу меттехь. Духу, духу и. Импери юху оцу меттехь, нийса дерг дӀааьлча. Яхийтуш яц ала дезаш вара цо. Яхийтуш яц, нохчий йогӀуьйтуш яц. Яхана меттигаш-м хир бу, но нохчий йогӀуьйтуш Ӏедал дац, тхан дац, хӀума аьлчахьана валар и. Тхан хи кхетам бу. Валар дера, валар цо. Иорданера, Сирера, начал перечислять, цигара бахана. Баханий, баьхканий меттигаш бу. Цхьаммо къуьйсуш дац и хӀума. И повально иштта къомо тӀе а лаьцна, хьо йо, цуьнга а хьо йо мегар ду хьуна, къомо тӀе лаьцна низам ма даций. Юкъ-юкъара цхьаъ-шиъ иштта вала волуш хилла, даимна а ваьлла цхьаъ, ваьлла массо а къоман юкъахь ду и хӀума. Амма иштта мага а деш, и вайн юкъахь дац и хӀума. Вай магадина дац, вай къоман дац и низам, магадина дац и. Ткъа къоман и магийна дац, амма водерг, вахана меттигаш бан бу тхан аьллачарна а долуш долу хӀума, цигахь баш цаьрга а бахана, цара хьа а балийна, цигахь баш дӀа а бахана, хьа а. Ва цигахь баш, цигахь бу уьш, уьш дӀабахана, 100, 300 шо хьалха дӀабахана нах бу уьш. Амма адамаллин ага вай цӀахь ду, вай нохчалла, вай нохчий, вай ага вай чохь ду, вай бен бу бохийнарг, я дукха даха шу. Вай вай бен чохь кхиош хилла. 15 валлалц кӀант чохь кхиош хилла, йоӀ чохь кхиош хилла, гӀадукъ яхкалц. Оцу шен бен чохь кхиийна 15 ваьккхина верг миччанхьа а дӀавахийта мегаш хилла иза. ХӀунда аьлча и тӀум чӀагӀъеллачу оцу меттехь миччанхьа дӀавахча шен хӀуманна тӀехь лаьттар ву аьлла, теш хилла и нах. И цхьа эрна дийцина хӀумаш ма дац, эрна лелийна хӀумаш ма дац вай наха. 15 валаре, гӀадукъ яхкаре бохуш хӀумаш, уьш шен цхьа маьӀна долуш лелийна, шен эзар шерашкахь хьабеана шен бух болуш цхьа хӀума ма ду иза. Тахана любой психолог, охьа а хаьий, психологи царна дийцчи дац, муьлхха а чӀогӀа адамийн психологи Ӏамийна, цо ца Ӏамийна, вайнехан психологи ца Ӏамийна, цхьанний психолог ву. Цхьа а психолог хетар вац. Тахана вай вовшийн дог эцар бохуш долу хӀумах цхьаьллиго цхьа а психолог хетар вац, и вайх вацахь. Вовшийн дог эцар боху хӀун ду? Цунах цхьа а хӀу бинарча, цхьа а психолог хетар вац цунах. Нагахь санна вайх и вацахь, вай цӀокан чохь и ваьллина вацахь. Цунах хастуш вац со, да, вай нохчий гӀиллакх, нохчий бен, нохчийчу бен хуур довзур дац, нохчаш бен объяснить далур дац, суьйличун далур дац, кхечуьнга далур дац. А? Тем более далур дац. Дац, мистер. А? ЧӀогӀа бусалба ву бохучуьнга дийцалур дац, и кхетар вац, вац и тахана вай дуьйцуш долу хӀуманах. Кхетар ма вац и. Вац, абсолютно кхетар вац, хӀунда аьлча вайн гӀиллакх бу, и бусалба дин абсолютно цхьаьна догӀуш. Суна моттар хьалха, действительно, ду уьш. Ну, хӀинца, хӀара юккъера, и аяташ, и ма дийцало абсолютно йоккха разница ю-кх цигахь. И хӀума вай адам кхета ма ца кхетий, массарна а моьтту, и хӀара бусалба дина нохчий гӀиллакх санна ду моьттуш бу уьш, на самом деле дан ма дац и, чисто Ӏарбо гӀиллакхаш ма ду уьш, Ӏарбо Ӏедал ма дай, и бусалба динехь. Полностью от А до Я, там, цхьа хийца уьш хӀума дац. Вайна абсолютно цхьаьна догӀуш дац, близко дац. Фитна луьйш ду ма моттий, именно бусалба дин дуьхьал фитна луьйш ду вай ма. Дуккха вайчарна ма. Вай дайша вайга иштта хьакховдийра, вай Ӏадаташ царна догӀуш долуш, вай тӀе а лаьцна лелош долу, бусалба дин иштта ду хӀара аьлла, вайна хьакховдийра. Амма тахана хӀокхара дац боху, вай дац ма боху кхара. Хьуна лиъча а, суна лиъча а вай дац хӀара меттигахь, оха яза а дина, охьадиллина хӀара имам, хӀара имам, важа имам олу тӀаккха, уьш муьлш бу уьш имамаш? Вайх бац уьш. Вай цӀокан чохь баьхкина а бац уьш, дац, и вай кетар тӀеваьхна лелла а бац уьш. Царна ца хаьа вай лелийна. Имамаш, но Суьйличуьра бала. Ну, я знаю, что вот тхан юрта, Суьйличуьра валийна вара молла. ХӀинца цуьнан кӀант ву кхузахь Ӏаш. Ну, цунна бакъдерг аьлча, масийтта зуда яра, хӀокху шен цхьана зудчух Ӏаш вара, вуьшта зударий долу Дагестанехь бара цунна, хӀинца вуьшта гергарло лелош бохуш. Ну, у нас своего не было, хӀара дӀо вай Ӏедал муха дан, 80-е года цул тӀаьхьа иштта. Только вайна моллаш дан гучубабийр бара, а до этого не было даже. Хьала баккхий нах шаьш бара, суьйличу а болу, деш стаг вала вора. Цул хьалха вообще кумыкаш хилла. ХӀинца, например, хӀара вац, царский генерал вара, тӀе нохчий хӀун яра цунна, Арцу Чермоев. Цуьнан да переводчик хилла, он был переводчиком царской службы служил, И он на кумыкском переводил. Кумыкский маттахь перевод еш хилла, и он не с чеченского на русский, а с кумыкского на русский перевод еш хилла, и хӀара дин даржош берш, они все на кумыкском, на этом тюркском разговаривали. И тюркский мотт, хӀинца вай ас шу къаму мотт, иштта хилла лелаш. Русский. Империи бохуш, тюркий мотт хилла вайна лелаш. Хила дара Тимур там ца вогӀуш да, дица ма вацар, и хьаким хила яц. Кабарда, ца кабарда, цундела мотт лелаш хилла цо. Дайх ала дош доцуш, даймахкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кентий, Дала ма лайла вай кентий. Эй! ДӀабийшина моьтту суна чохь. Хьалхе бийшина. Шен бийца дай боцучара нехан дай буьйцург бу. ХӀинца, например, мало кто, например, знает, шайн ворхӀалгӀа да хӀун дийцина дуй. Он знает, что он был, цуьнан цӀе хилла, там мало кто, там, кто-то знает, чем он занимался, но цул хьалха берш вообще, вера, цара хӀун лелийна, хӀун дийцина, и там уьш муха дуьйцура, а Абу Хурайра где-то 1000 лет назад хин болу нах бац цкъа. Буьйцуш болу буй, цара баьккхина когги, цара хӀун яра, еана яа хӀума, уьш дӀабийшина меттиг, уьш арабахана меттиг, до сантиметра массо а юста а юстина, лара а лерина, хууш ду цара массарна. А вай ваьш уьймаш дуй, вай вообще геройш вуй, вайн турпалхой абсолютно буй, буьйцуш бац я бевзаш бац. И муха как-то кануло это всё в Лету дуй. Цхьаммо хаа ца, вот единственное, арабский и сказканаш йицина хилла ма йицина я. Новкъа хета, хала хета бакъдерг аьлча. Дан хӀума дац цунах, хотя хӀора юртахь, хӀора шен тайпан чохь и нах хилла ма бу вай. Были люди, которые хьалха а болуш, гӀуллакх деш, вон дика дӀа а дерзош, не динца, а вообще дуй иштта вай типан чисто нохчий, гӀиллакхаца нохчий гӀуллакх. Лелла ма бу, и лелла бацара вай, оццул чӀогӀа хир ма бацара вай. Мы бы не смогли бы так противостоять Российской империи, не стать русскими. Хила ма ца хили вай. А не получилось. Катан гӀазкхаш вайн тӀебеш болу тӀеӀаткъам юккъахь кхиъна ву со. Масала, тахана хьара сайга, хӀара цхьа жимма а хьара хьакхаьчча хиларна ваккхийвеш ву-кх со. Суна хазахета сайн дайн хӀума. Суна хазахета сайн къам, хазахета сайн къоман гӀиллакхаш, хазахета сайн къоман мотт, хазахета хьара сайга мотт доьгӀна, сайна ца бовзахь кӀоргера. ХӀара бовза лаьаш хьо хӀумане сатуьйсуш Ӏаш ву-кх со. Тахана шайн бийца дай боцучара бен буьйцур бац нехан дай. Тахана вай хӀун гӀуллакх ду, цхьанхьа хилла, ца хилла хууш боцуш болу нехан дай бийца вай хӀун гӀуллакх ду церан дай бийца. Тахана кхана Ӏуьйранна хьаверзна ахь тхан дай сем буьйцу аьлла, хьа а веана меттехь цхьаммо бехк баккхахь, хӀун дан дохку вай? Хьуна хӀун лаьа тхан дайша хӀун лелийна? Ахь сем буьйцуш бу тхан дай, хьо тхох ву аьлла, бехк баккхахь, тӀаккха хӀун до вай? Вай ала хӀума дуй? Хьайн бийца дай бац хьан аьлча, тӀаккха хӀун эр ду ахь? Ахь сем буьйцуш бу сан дай, сем буьйцу ахь? Ва ислам динехь хӀара важа, тӀаккха хьайна ца хаахь ма бийца ахь, тхан дай аьлла, дуьхьа юха хьайга бехк баьккхича, хӀун дан воллу хьо? Хьан хӀун ду царна дуьхьал хӀотто? Сан дай бийца гӀуллакх дац хьан алахь. Масала, ас эр ду-кх, сан дай бийца хьан гӀуллакх ду эр ду-кх ас, хьан веана гӀазкхичуьнга, ахь сем буьйцуш бу суна сан дай. Ахь со харц ву. Суна чул дика сан дай бойза хьуна. Иштта вукхара а эр ду-кх вайга, и ала а аьлла-кх вайга, и тахана а бохуш ду-кх вайга. Хьан деш дукха дахьаш, хӀара тхан дин ду боху цара вайга. Масала, и узбек вуй, бухари. Таджик вуй, мила вуй, туьрк вуй, мила вуй, хӀуъа валахь. Цу накъосто дуккха дуьнен чухула къахьегна, цхьа пайхамаре дуьйна, цхьа тӀаьхье лахьо гӀерташ, къахьегна цо, цо дийцинарш, цо лелийнарш лахьо гӀерташ. И веллачул тӀаьхьа, 200 шо даьллачул тӀаьхьа ара а ваьлла, цо лахьийна тептар тӀера хьадуьйцуш ду шадерг. И тептар тӀе лоцуш бац, тӀаккха оцу накъосто цхьа зуда а, бер а, цхьа а хӀума а доцуш, цхьа а доьзал лело йиш йоцуш, хӀара тахана вайга хьакхачо гӀерташ, хӀара хаза дин, хӀара Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бина некъ вайга хьакхачо гӀерташ, иттех шерашкахь къахьегна, оцу саго лелийнарг дош дац баха деза вай. Ма хьадерзаш битиш и нах шаьш болчехь. Оцу Бухарис лелийнарг, цуьнгара а бехк боккхур бу тахана, хьагош баккха а боккху цуьнгара бехк. Цхьа ваххабиунаш бу олу, цхьа нах юкъа бовлу, салафиташ дуй, салафаш дуй, сунниташ дуй бохуш, цхьа нах юкъа бовлу. Аша царна буьйцу тхан дай бохуш, дац юха и хабар дуьйцу. Вай царна дуьхьал ала хӀума дуй вай? Вай нехан дай буьйцуш Ӏаш ма ду вай. ХӀора маьждиг чохь, хӀора меттехь. Цхьа хӀун яздина ийбан, Иванний ийбан дуьхьал дац, христианний бохуш, дац, цхьа нехан нах буьйцуш Ӏаш ма ду вай. Вай тахана а вайна юккъахь баха а бехаш, нахана юккъахь маслаӀате а хуьттуш, кхидерг а деш, вайна юккъахь вай, вай нах ма бу, вай дай бу, вай гергара нах бу. Уьш бийца йиш яц вай. ХӀан, царна дин ца дойцу, уьш дуьхьал жахӀилаш бу. Всё, дӀаделира дуьхьал, цара лелийнарг цхьа а дош дац. Вай нехан дай буьйцуш бу. Иза а нийса буьйцуш бац вай, вайгара бехк боккху цу наха. Аша тхан дай нийса ца буьйцу олу цара, хьа а боху. Вай царна дуьхьал тоха хӀумма а дац, вай хӀун дуьйцур ду? Шайн дай аша царна буьйцу аьлча, масала, сайга аьлча, аса а эр ду. Аша царна буьйцуш бу сан дай. ХӀара кортош хьалалатте, ойла е, наха сенгара хӀун юьйцу, сен дуьйцу, хьан оьшуш дуй, хьан оьшуш дац. И хӀинца прям хӀора маьждигца хьуьжарш ю-кх. ХӀинца хьуьжар дӀавала гӀерташ, шен ша верг вуй, шен баьрчиг кхачийта цигахь дешийта гӀерташ, чисто нохчийн хӀуманаш, нохчийн Ӏадаташ, хӀуманаш Ӏамо цхьа а вай муха а дона. Со хьуьжар аьлча цхьа а меттиг яц, школьный программа вообще цхьа урок бен нохчийн маттахь яа яц. Иза а цигахь цаьрга дийцина ма ца дуьйцу хӀинца. Я не знаю, ну, точно, но хӀинца дона, например, гӀазкхий бу-кх, Горький там, цу, хӀун яра, цо яздинарг деша а деш, хьадийца деза ахь, Достоевский яздинарг хьадийца деза ахь, Лев Толстой яздина «Война и мир» еша а еш, хьадийца а деза ахь, хӀун сочинение язъя а еза ахь, экзамен яла еза ахь цунца. Короче, а вайх дерг вай ма бу шорта писательш хилла а дона, байташ язъеш дона. Хила ма бу уьш церан, например, дуй, суна ца точно яц, но я не думаю, что в таком широком там формате цара и хӀума лелош ду аьлла дуй, хӀунда аьлча хӀинца молодежи ма хаа ца хаьа. Не знаю. ХӀинца мацдара иза тохка, хьуьжарш платный дӀакъовлуре аьлла кипиш яьлла. Представляешь, они, эти, кхера а бевлла бу, до лекханаш. Они опять открыли, дӀакъевлина хьуьжарш ю, хьайиллина-кх цара. Представляешь? Да такой гӀазкхаш, собар де, нийса ца хета, гӀазкхаш дӀахӀиттина, хьуьжарш дӀакъовлийта Нохчийчохь мила ву? Вообще, ойла яц хьуна. Хьажа, уьш, ца нохчиш ма бу до, ропот пошёл, значит, по республике. Нохчий ба, нохчий шишан тховшичи бист ца хуьлуш, Ӏаш бу шайн юург ма дуьйцу, нохчий бист хуьлуш бац. ГӀазкхаш дӀахӀиттина, хьуьжарш дӀакъовлийта, чохь мила ву боху аса Нохчийчохь? Платно яра уьш до, за деньги, которые, значит, они платно, платно ю дера, лахийш ма ю цига лелаш еш, платно ю дера, лох цига, лоххин тӀе цӀокъ ма. Лох хьаеъний, значит, нужно три шкуры снять с лоха. Хир ю дера. хили баш, чӀогӀа аьлча тӀаьхьа ша. Ас хӀун боху, Адам, хьажа, Нохчийчуьра нах цхьа возмутиться бина, лакхарнаш кхера а бина. Йо, тӀехьа шича доьлча а вист хуьлуш волчу нохчий ю, хӀун хьежарш тхуна ала вер ву нохчий. Цхьа лартӀахь хӀума дац, цхьа хезчий. Дин дуьхьал, дин дуьхьал хӀума вахьа ма ца ваьхьа. Дин дуьхьал хӀума муха олу, дин гӀазкхаша дӀахӀоттийна ма ду чохь. Цундела гӀазкхашна хӀума ала ца ваьхьа, ара а вале, Путин ца хаьа суна, дӀаяьлла хӀума ю, Путин убийца чеченского народа ала ца ваьхьа цхьа нохчий. Цо боху цхьа, примерно, ахьа нийса боху, халифа, вай муьлш ду, гӀазкхаша хьайна хьуьжарш дӀакъовлу. Сан мела а, сан паргӀата. Спектакль, спектакль ю, Адам, спектакль. Ха, просто хьажа, гӀазкхаша хӀун боху, ха, хьовсиш, царна еза уьш аьлла, хӀоттийна спектакль ю. Вот и видите, эти дикари хотят, чтобы их дети учились бедуинской религии, они не получают какое-то образование. ТӀаккха Ӏуьйранна шарипат еза царна аьлла, атта ду царна, когда нас будут мочить в следующий раз в сортирах. Вот видите, террорист чу шок идеология тӀехь ю, мочить картина ду шайн дӀадуьллуш. Это, как завтра утром, когда мир начнёт их спрашивать, что вы делаете. Мы мочим террористов. Это в сортирах, где попало. И дуккха кечдеш. Аса цхьа нохчиш хьуьжаре дӀакъевлча цхьа возмущаться дай, арабовлий. Дайр ца доккху цхьа нохчи вист хуьлуш вац. Цхьа нохчи хӀуъ аьлчи, шайн дайш голубой шал дӀайолу хӀума чу аьлчи, йист ца хуьлуш Ӏаш ю-кх нохчи, хача эланаш хилла. Вай чохь дона духовный управление яьккхина йолу хьуьжарш ю. ТӀаккха дона царна дӀо деш бахана цӀа баьттина болуш цхьа болнаш бац кегийчара. Аса шайн чохь дона иштта вовшахтухуш ма хилла кхий дона иштта нах бераш чу а далош, берах ахча а луш, вай Ӏамош хилла. Уьш ю цара дӀакъовлийтинарг. Ю, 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 уьш ю, нийса цхьана зурман кӀелахь хила езаш ю уьш, кхетий, цхьа зурма хезаш хила езаш ю уьш, яьраш ю. ХӀара вай, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара вай АллахӀа вазвина ваийтина вай. Вай, да, аьлча ву а меттехь, пхьармат еана, марша вогӀий, пхьармат. ХӀокхо дуьхьа, и бен, короче, да, со всех сторон разрыхлить бина дуьхьа, шаьш хӀун дан деза ца хууш дуьхьа, дӀа а хьа ункар бетталуш. Къахьоьгуш бохку уьш хӀинца. Боккха бала бу царна тӀебеанарг. Марша вогӀийла, пхьармат, вистхилахь, хазийтахьа ялсаман аз. Хьайна лаахь ала диц ца лело со. ИбрахӀим, хьо хӀокху чохь вуй? Заза, вукхуза нет-нет, шуьга ладугӀуш ву со. ТӀекхочуш хӀинца шун. Лички чу хьажа, там говорят, тебе что-то послали, ты не проверяешь. Окей, окей. Хьожа, хьожа, боза, терхьа, онза. Хьуьжа ву, вари? Хьуьжа бу, терхьа ле, шу тӀаьхьа 10 бу, сеза ха. Гал воккхур му. Хали, ас, та лички чу та видео, это он, Адам, он, гини он, хайба. Массарна гуш я это. Ибрахим. Ибрахим, это Ибрахим, это пророк, Ибрахим, это Ибрахим, это пророк, Ибрахим. Ибрахим, Влади, голова, лала. Ибрахим, нах гал сам бога. Да, да, да. Исполни. Под ойла касит даш. А под ойла касит даш. Далее воло нах гал сам. ХӀун ду шуна, кхана Ӏуьйранна салаьхо хьавеана хи цӀа а цхьаьна, внезапно шайн мол кхайкхича. ТӀаккха хӀун ду шуна? Ӏилма подкачать дина бая? Тренировка шаьш волчо. Да, Ибрагим, Ибрахим, это Ибрахим, это пророк, это Ибрагим Молла. За Ибрагима выпил бочку я вина. Всех мы поздравляем, всем добра желаем. За Ибрагима выпил бочку я винца. Айда. Ибрахим, ладно, конкретно. Ибрахим, хӀун дина цунах? Греми Ӏайтин вац цунна, Ибрахим цунна, да? Ибрахим, надо его делать, что на хазар волчу хьаэца веза вац. Кто-нибудь может мне скинуть ссылку на радио Маршал бохуш, на группу юкъе? Бусалба дин чу ван валла. Бусалба дин чу ван валла со. Салам алейкум, чу гӀерташ ма ву, свобода, свобода утверждения, свобода, свобода утверждения, свобода. Салам алейкум, кхо хаттар делча, хӀун вара дукха, бусалба ву, кхо хаттар. Бусалба ву. Бусалба ву кхо. Хьан хаттал, хьан хаттал? Хьо муьлхачу дуьхьал течение ю ахьа? Со бусалба ву. Без течения. Цунах гӀуллакх ца хуьлу, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Цунах гӀуллакх ца хуьлу, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Ахьлу сунна вал джамаӀа ю ахьа, шу итт ву. Ахьлу сунна вал джамаӀа ву со. ТӀаккха? Всё, всё, точно, точно. Хьажал, хьажал. Зикар деш берш, мовлид олуш, зикар тӀебойде кешнашкахь доьхуш берш, тӀаккха устазашна мел луш берш бусалба буй? Бу дера. Вот. Давай, всё, хьо сан санна бусалба ву хьо. Всё, давай. Кафир. Если человек говорит, что нет Бога, кроме Аллаха, и пророк Мухаммад его посланник, иза бусалба ву. Дальнейшее строится нюансы. Это нюансы. Хьалетал. Хьо наджас тахилча, это не выводит из ислама. Из ислама выводит, если они такие наджасы, как и вы. Они этого не делают. Да, вы, поэтому мы не можем такфир вынести. Собар де, цхьа секунда, цхьа секунда собар де. Ва устаз орц вал аьлча, не выводит из ислама, да? Ва хьажи орц вал аьлча. Хьажи мила ву? Сан шича ву хьажи бохуш. Хьавеъна аса тиши хьажи. Вот вискал, вот вискал. Нормально. Зикар деш берш, зикар деш берш, устазна мел луш берш, бусалба бу, бу. Бу, бу, бусалба муха бац уьш? Бусалба муха бац, если они молятся Аллаху, то есть Хьажал, ас тӀаккха хьан ла илаха иллаллахӀ бохуш бусалба вежарий буй? Хьан ла илаха иллаллахӀ бохуш бусалба вежарий буй, бусалба дин дуьйцу. Цара уьш муьлш бу боху ладугӀу. Хьажал, дика хьажал. Миш. Ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченца Бога создали чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех. Лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей муатазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поясни, твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то. И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша Ойла, оставайтесь свободными. Аллаху акбар. Собар, собар лелаш, хӀинца достойно, хьуна хетий нохчий къоман дайш бу уьш, зикар деш берш, уьш голубойш, наркоманаш, алкоголикаш, дӀайолу хӀумаш. Просто да, нет, жоп делча гӀолонца объяснение, ши бусалба динехь иштта, хӀуне нохчий Ӏадат гӀурт ца буьйцу. Да, нет, ала, хьала тойша, мича, как бы, аш марха долуш, халхар ду цунна. Ма дац не. КхоалгӀа хаттар ду, шиъ бан дац хӀинца динарг. КхоалгӀа хаттарна жоп делча, точно бусалба вац хӀун юхту. ХӀинца хӀокхунна жоп ло, да или нет. Хьуна зикар деш берш, устазашна мел луш берш, до зиярте бода кешнашкахь доьхуш, иш голубойшал, наркоманшал, алкоголикшал дӀайолу хӀумаш хета или ца хета. Да, нет аьлча тхуна уже объяснение, что оьшург дукха хезна хьуна тхуна. Кхетта тхо шу цхьа квадратный шай бусалба дин хуьлу. Просто хӀокху да, нет, ала сразу кхоалгӀа хаттар лур. О, Глафира. Аллахи дуьхьа. Запускай бервагу. Лохан, терхьа хӀума вац. Аса дӀа ца вайнера, Лотин ма вари. Наконец-то вы, ёбаные черти, мне микрофон включили. Наконец-то могу ответить. Ответ твой? 70 тысяч лет. Ответ твой? Свободи, свободи, ответ дали, ответ дали. Вы же мне микрофон включили, чтобы я вам ответ дал. Да, нет, хьажа, хьажа, хьажа. Да, нет, Вадуха, вадуха, хуйха ца деш, вадуха, хуйха ца деш, вадуха, ответ. Ответ, ответ, вадуха, да, хьажуш, хьажуш, бу. Да, нет, ала, ялха ца велаш. Да, нет, ала, ялха ца велаш. Стаг хила, ца аз мон хо, елли, вот хо. Елли, ца мон стаг хила. Это котам. Шайн дин къобалдеш, шайн цӀог и бохуш берг шаьш ша ца бой. Шайн дин тӀелацийш, петухи шаьш ма яри. Петушня грёбаный. А, и дуьхьал дур дацара вайн хаар, ас батӀо бара а гуш боцург. Эц дӀадоху, эц дӀадоху, всё. Мархи баттахь йина Ӏамал эзар сов йолу, вон эзар аьлларг эз. Аллах, ахь бохучу хьокхуш ма яц шу цхьаъ, ахь буьйцуш берг буй, цига ма ца хьокхуш шайн Аллах цунна дош, шу вообще деш ма дац цунах. Представь, ди соьга ракам хӀотта боху хӀокху хӀуманна Аллах, шаьш хӀокху хӀуманах беш бац. ХӀа? ХӀа? ХӀара ду шуна? ХӀа, хӀара гой шуна? Аллах. КхидӀа ца йоьду, кхидӀа ца йоьду автобус, кхидӀа ца йоьду, вадис. Халиф, Аллахьна проблема яц цо ма, ша дерг кхоьллина цунах хила аьлчахьана, ша дерг хуьлуш ду. И Бухари вац, Узбекистане дуьйна дӀа а вахана, цу пустыне волу, цу йовш оцу юккъехула дӀа а вахана, оцу нахе дуьйна дийцарш хьа а лахьийна, къахьегна болу. Оццул бина болу болх а къобал беш боцуш болу, хӀара нах хӀорш, уьш хӀун нах бу вообще, со кхеташ вац, дуьйна. Бухарис бина болу некъ. Леррина мотт Ӏамийна бахьа, Ӏарбо мотт Ӏамийна. Леррина церан мотт Ӏамийна, церан нахана юккъехула дуьйна, да, пайхамаро лелийнарг хьа а лахьийна. 7000 хьа а лахьийна, цу юккъера дуьйна, 6000 дуьйна, 600 ду хаьа суна. И цу юккъера баккъал билгалдерг хьа а даьккхина, лелаш волу Бухари, цо лелийна болу некъ а лоруш боцуш бу, хӀорш хӀун бусалба бу, хӀорш вообще, хӀорш хӀун нах бу, бу? Цхьа а чу еана яц, чу еана котам яц, Адам. Хьан чу еана котам яц? Просто ди бусалба ю яц, хӀара хьажа кхо хатта, шолгӀа хатта. 7000 леттан ген вели кхе хадит, велин? Барделлан. Не, ас хӀун боху, хьажа? ШолгӀа хатта тӀехь полный ела а елла, зуда а, таг йоцуш дӀаелира кхе. Бусалба. Ой, кхидӀа ца йоьду. Всё, конечный. Ши остановка бен яц цигахь, Халил. Вахьа васа, кхидӀа йоьдуш яц. Вахьа ваккха, лёг, вахьа ваккха. Хьажа, ну, ша сума ма ца боху. Хьажа? Хьовсий ша бусалба вала, да, бусалба дино боху, бу-кх уьш голубой шал дӀабойла, аьлча дӀадолуш ма ди, цуьнга цхьа оправдание яц, Халил. Ну, да, да. Кхи да дийцу ма дац, кхи да. Бусалба ву ша алийта лууш валахь ша, хьо чохь доккха къамел, со ву-кх бусалба, со ву бусалба бохуш. Иза бусалба дино бохург мо ала таг хила. Кхин хӀума ма ца боху вай. Цу бусалба дино Аллахо бохург мо ала, аса къобал до суна сайн дайша голубой шал дӀайойла хета ала, всё. Къамел дац, хьо бусалба ву эр ду. Ну, тхуна Ӏа а еана, хӀокху я бусалба ю цхьа, я нохчи ю цхьа, цхьа къотӀаллин, цхьа боьрша боцу мотт буьйцу суна. Суна соьга ма бахе. Хьайн идеологи ала ма бай. Халиф, и Бухари бусалба хилийте? И шен бусалба ваша ву, бина болу некъ къобал беш бац, цо цхьанний кепара, цо хьегна долу къа вообще цхьанний закон, цо законна кхаьрна кхара. Бухари куй, цо законна тӀе бохучу приход тӀехьа. А ца кхета, без такие нельзя уж, да, церан? Такие я мои. Кхузахь я ма ца лой такие, нохчашна ца йойту такие, хьехкхе, то нохчашна хӀинца двойной такие, дуьхьале а, это оха Ӏамор ма вуй хӀу да. Ну, тахана вай хӀун боху, бусалба бу ша аьлли, хотя бы кхаъ хаттар жоп ло бусалба дине. Вай кхин хӀума ца боху. Бусалба дино боху, уьш голубой шалаш дӀабойла нах бу, аса боху кхин. Это всё. Вай кхин хӀума, вай цул тӀаьхьа хьо петух нохчо йоцу дуьненна дӀахоуьйтур ду. Шен дайша голубой шал дӀайойла хӀума шу боху, нохчо муха хуьлу. Это, вай цхьа а проблема. ШолгӀа хаттар тӀехь полный ела а елла, дӀа мо йира. Боьрша йоцчу аьлла, Аллахьан дош. Халил, и шегара дин, новый дин юкъа тохаьлча вари шегара ца хьама дац те? Да, не, ца гира цигахь. Цигахь, цо яьккхина гира. Ши остановка бен яц, Халил, всё, дӀадолийта. Просто, да, не, цо цигахь яьккхина гира. Цхьа хӀун яьдинги, хӀара и, важа ма и, хӀун яьдинг хилли, шу иш, и, до. Просто, да, не. Ца хьовзийна, да, Халил. Келса, хигар хӀума юкъа, да. Гина. Дела, дела, дона, дуй, Халил, да, кхин ген да, кхин ген же, дакъия йиш йоцуш, дуй, Халил, бехк била, юкъа итт. Кхин защищать дан йиш йоцуш, декъаза хьал ду-кх цигахь дерг, дуй. И шаьш шай ма-дарра тӀелоцуш бац, Халил. Я тамашийна ма ду аьлла. Хьовсийша. ТӀаккха вай гуд бац. ХӀа, и дац, сан, кхузахь цель хӀу ю, хьа? Шаьш и лелош боцу вайш хетта, нохчий дукъ тӀе тосуш дора. Нохчи ву хьо кхунна хьалха а ваьлла вала везарг, хӀара защищать дан пайхамарийн цхьа цӀий, хӀун яьдинг сий тӀе ма кхийде. Вай цкъа собар де, сий хьадайта деза цу нехан. Церан сий далахь вай, церан сий кхийдар дац, дайр дац. Но тахана суна хьалаьцна нехан зударш тӀера, царах накъош бу зуда тӀехьа тӀулгаш йо, бераш далош, лело цхьа хӀума сий тӀе ма кхийда соьга аьлча, хьайо коьртана дика ма ван кхузахь сий мичахь ду аьлла, ма иза. Цхьа сий лардай, сий тӀе. Цо лелийнарг дийцича, цо сий тӀе кхийча муха хуьлу со? Просто объяснить де аса мел. Например, эца адамо лелийнарг юха дийцича, со цунна сий тӀе муха кхийда со? И дигахь да ма дац, тӀекхийда. Элвазлорехь дац, я цӀа хилла ма дац. Ткъа тӀекховда хила ца беза? Айо, чохь йоьлхур ю кхунна уьш. Шу гой шуна, шу тӀехӀиттина долу хӀума дуй, цо йоӀарш хӀиттош ю шу дебилаш. Шу цунна тӀехь маца кхуьур ду? Тела, мужчина, ну, мужчина, Алла тела, 1400, 500 лет генвер он, хӀара. Дела, нохчийн хӀуманна тӀехь дац, чекхбевр бу цхьа, хьо дуй, любой хӀуманна тӀехь, дӀалеладан. Цхьаъ хӀума корта охьахьалда. Если мужчина, мужчина, выставитель мужчина. Хийца, хийца. Сан нохчийн хӀуманна тӀехӀоьттинарг цхьана меттехь йоӀаржам ца гӀутту, ма хаьа суна шен. Ас боху, шен корта хьала дац, къамел дан йиш хир ю кхунна цуьнан дуй, хӀоттал хьовса, нах. Цхьа хӀума хьийзо дезар дац шу, да? Цхьа хӀума дуй. Ма-дарра дӀаала йиш ю шу, да, ден хьалха, нанна хьалха, йишин хьалха, вешин хьалха, беран хьалха, да? ХӀатта. Хьийза ца деза. Любой къоман хьалха, ма-дарра дӀадийца йиш йолуш ду-кх нохчийн хӀума. ЦӀеллиг ван ца йоӀарш хӀуттур вац. Халиф, дӀадийча, нийса ца дуьйцу иза. Молланаш санна дийца дезаш ма ду иза. Хьовсийша, аьлла хаза гӀиллакх ду, аьлла хаза гӀиллакх долуш хилла иза. Алхьамдулиллах бохуш дийца дезаш ду, ахсан рашка чу тоха дезаш дац. Ши ицо санна кад бу, юкъа кхуссуш, хьадис ю, хьан хилла боцуш болу цхьа кад зайгара тӀе а тухуш, цхьа кад чохь а вуй. Мужчина вистхуьлуьйтур вара еш дуккха а куьйга, Ӏаш терхьера ваьлла, терхьера ваьлла. ХӀумма дац, хӀумма дац, 70 тысяч лаьттина, барделлина гена воккхур ву. Хаста уже гена. Ткъа ца хеташ шуна царех? Бусалба нах нахана дӀабовзийта беза, нахана хӀорш мел хаза нах бу, мел цӀена нах бу, хӀокхеран мотт, хӀокхара долу комментареш. Почему вы из группы выкидываете? Халиф, вистхилийта, вистхилийта. А, мужчина, халиф. Цхьа хаттар дан хӀума мегар дара ас. Хьо бусалба буй ала цкъа? А, цхьа хаттар дан хӀума мегар дара ас для начала. Хьо бусалба буй ала цкъа? Со, да, тебе хватает того, что я мужчина. Цхьа хаттар далийтахьа хьоьга. Мужчина вац, хаттар дан, чу дара, мужчина вац, хьо бусалба буй ала цкъа? Бусалба буй ала цкъа? Дика ладугӀурш. Всё, дика ладугӀурш. Вы по этому вопросу поймёте, кто вы себя представляете. Ой, борш хила ца веза хьо цхьа хаттарна ответ деш? Хьо борш хила ца веза цхьа хаттарна ответ деш? Борш хьан да вац. Хьо бусалба буй ала? Борш вац, я говорю, дурачок. Я не сказал, что ты не мужик. Ас хьан да вац боху борш, хьо, аху, аьлла, хьо бусалба буй ала? Бля, ма адам дац хьо, бля, буду ма адам дац хьо. ХӀунда дац хаьий хьо адам? ХӀунда дац хаьий хьо адам? Русский, русский, анти тӀагӀу боху козел вуй, анти тӀагӀу бохуш козел вуй. Хьо цунна бух дӀахӀоттийна, хьо чёрт догӀун дац. Хьо русский Иван ю, хьо ю. А, русский Иван хьо таӀ йина хӀума юхкийта хьо. Цундела дӀа а хьо пиздец раз. Ай, бля, хьан ден паспорт, хьан ден паспорт, бакъ хилла, Ма вагӀий, мича вагӀий? Хьан ял, хьан ял, хӀума дац, кхин цкъа. И ша де паспорт цӀе юьйцуш вацара. Де, хӀух ма дара хьан дуьйцу, хӀух хила. Отчество яц? Пайхамар вуьйцу. Отчество. Пайхамар вуьйцу, вале. Типичный русский бич яра шуна. Типичный гӀазкхаша хьалкхий цхьа русский шныр яц, и яра кхин натурально. Иштта буьйцу, чисто гӀазкхи мотт бийцина дӀа вара. Суьйре акцент гира хьуна цуьнан. Юкъ-меттигаш дуьйцу нохчийн мотт бийцина. Дукха вай хилла. Дукха вай хилла. Иза дехьа ша чохь ша, цхьаьнгга ша, аса накъостий нана цуьнан ден букъ тӀе а йиллина, цхьа къа дан дийр ду ша бохуш. Ялсамане йоккхуш вара-кх иза хьадис дуьйцуш. Номер ло цуьнан аьлча, суна а элира цо иза хьадисан номер ала аьлча. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. АллахӀу акбар. Халиф, Халбура, цундела хьош бистхуьлуьйтуш хила беза, хьош догу хӀокхуьн комментареш, скринш йохуш. ХӀокхуьн доцу хӀокху Европехь йолу цхьа котамаш яц, цхьа хьалнадинг шина, шайн цхьа официальный канал шина. Просто цара яздош еш, чо ахь де ма ду цара, и бех, вообще цхьа меттес хӀумаш вовши чу. ХӀара бида хьожа йогӀу суьйлий йи, хӀокху нохчий ю аьлла хьаяьккхина гӀалахь паспорташ долуш. ХӀорш хӀокху Европехь, хӀокху европейский пачхьалкхашна дӀа а йовзийтина кхеран бухаш кегина. И цӀоган кӀел бетташ, мийра болуш хӀокхара цӀе хьовсийта езаш ю вай. Вай первая задача и ю. Это суьйлий йи, уьш ю вай кхузара ара. Дела воккхалора вай цхьа тысяча, 2000 голов, и шох чуьра ара хьокхийти, Дела дуьхьа яхьар яц, уьш вообще йист дӀахила. Дела воккхалора яхьар яц, уьш просто бага хьалагӀатто. Царна дан дезаш дерг и ду, кхин кхузахь цхьа а вариант а яц. Царна АллахӀо гӀо дийр ма ду, малайкаш дахкийтина, сабар дийр. Халиф, хи схьа вон ламаз деш, ва эти не лавай, видео, музыкальный пауза йойту вай. Видите, я намаз читаю. А чё у меня тут? Я домой хочу инвалида отвезти. Да хоть куда хотите, идите. Я свой намаз не прерву. Начал совершать ламаз. При этом в автобусе находились пассажиры. Мы, конечно, с большим уважением относимся к любой религии. Наша страна многонациональная, и в ней живут представители разных религий. Но существуют определённые правила и специально отведённые места для совершения намаза. По моему мнению, совершать их у всех на виду, и тем более находясь на рабочем месте, как это случилось, к сожалению, считаю недопустимым. В связи с вышеизложенным хотим принести извинения. С данным водителем мы провели профилактическую беседу по инциденту. Этот водитель с сегодняшнего дня уволен. Водитель. Да, ма чӀогӀа кхера АллахӀ ву я, ма чӀогӀа АллахӀ ву кхерниг ю. Дац, дера ваши, да, хьакхийца, нахана, хьан ши кхахьпо дӀа а ца гойтуш, хьакъ хӀунда ца Ӏаш ву? Ма доккха хӀума ду хьан. Дела, адам. ХӀокху дуьненан отвращение, нахана шайх уже. Автобус, автобус, обезьян ца гӀерта, хьалха вахла, ламаз ду бу, валур ву, али, дел биша. Просто, ой, рейс, сума, да, вот хьалха вахла, а? Цхьа таксист гири олу, охьа а воьссина, жайла движение саций, светофора, светофор леччира, охьа а воьссина, хьалха куза тӀе йоьлхуш, догӀа а долуш, тӀеда лаьтта куза а тесна, ламаз деш волу. Обезьяну бери лурдо шун дац, адам. Валла, дац. Ой, дац, это, по-моему, дац, алим. Дац, Ӏакхалари тевша, мишкаччи тиэди, хӀокха. Вай, адми хӀум хила ца деза адам цхьа. Цхьа жимма цхьа адми хьан дела, вон адмиш ду хӀара. Автобус тӀехь пассажирш балха ву со, хӀара Ӏалам ду, дӀаделаш машинаш, цхьа новкъа, хӀокху и движение шани, ву шай де, хӀун яздина кхин, дӀачу ваха, да? ХӀара цхьаъ ялсамане воьдуш ву, вуьш ша беггелийра болуш, бухсегахь жоьжахати чохь богур бу. Гонда мел долу и гӀала яц, миллионный адам. Представьте, вот. Хьокхун ялсамане хилчахьана кхидӀа бан ша бан жоьжахати боху мегар. Вот хӀара ялсамане волуш ву, И вуьш я бег вуьш хатя бугур боху, бу, и миллионами, 10 миллионов, миллионов вала ву, это примерно. Нах, я пара, да, деш, бац, вуьш. Доккха ма ду, да. Дийцар дацар, и цхьаъ хилла боху. Цхьа къа а эцна, цхьа хилла, Ӏийжа а, и боху, вуьш цхьаъ хилла. Цхьаъ хилла, цхьа говр-вор доьттина дац, шен къинош а эцна, вуьш а вуьш. ХӀунда а ду, хӀунда а Ӏийш ву хӀаллакьхуьлла, Делахь цхьа къа ду аьлла, дуьйна, ялсамани чу ца вити со бара боху. ТӀавала, хьан тӀе кхосса бара боху меттиге, дуьйна. Да, дуьнен чу яцара хьо кхин стаг. Я кхузахь яц хьо кхин стаг аьлча, да. Да, дӀайилла хьайн ялсамане, короче, хьан тӀе кхосса хьайн кхо аьлла, яц, шен тӀе а кхосса, дӀавой бара. И нохчи хӀума ду. Эди, хӀорш Ӏийжарш ю. ХӀорш Ӏийжарш ю. Уьш юьйна, цхьа шайн хӀу еза ца хууш дац, цхьа ялсамани юй, цхьа хӀара дуй, цхьа гуреш хир буй, эхь ца хетий шуна? Адамаш хилийша, цхьа уггар хьалха цхьа адамаш хилий, шайн адамаллехь чекхдовлийша шаьш йоккхачу хан чохь дуьнен тӀехь. Оцу меттехь шу адамаш а хилла, шайн, шаьш кхоьллина волу АллахӀо, дуьйна, шаьш адамаш ду аьлла, шаьш кхоьллина волчу АллахӀо шайна тӀедиллина дукха чекхдаккхий дац, цул тӀаьхьа, дуьйна, дац. Хьо метте шаьш АллахӀана дуьхьал хиъча, я АллахӀ, Делахь тхаьш хӀун лелийна ца хаьа хьуна, тхуна тхо адамаш хила гӀиртинера аьлла, меттиг хир бу шу, эй, нах йоцу нах. Оцу АллахӀана хьалха дӀахӀиттича, ала меттиг хир ма бу шу. Тхо адамаш хиллера хьуна, тхаьш долу адамаш царна ларам хиллера хьуна тхо, иштта ма хуьлу чекхдовлам гӀиртинера тхуна, къинтӀера валалахьний ала меттиг хир ма бу шу. Шу ма ес хӀума шу я. Ма чӀогӀа кхийра а яра, Ӏада а яра, АллахӀо эр ма ду шуьга, дӀайилла, дӀаяла дуьйна, тотап дуьйна. Хьокхулчул а дуьйна, да, цхьа маймал кхоьллина далара ас дуьйна, хьан меттана. Нах йоцу нах. Эхь ца хетий шуна, хӀун йош вийцарг я? Шаьш дуьнен чохь йоккхачу хан чохь шаьш доьуш долу санна, мах хадабайша шаьш. Нахана юкъахь нах хилий, адамашна юкъахь адамаш хилий. Ӏакханашна юкъе шаьш кхаьчча, оцу Ӏакханийн бала а кхочуш, цхьа жимма дуьйна дац шайна тӀедиллина дукха дӀакхехьа нах хилийша, АллахӀана тӀе а ца кхуьйсуш, цуьнан пайхамарна тӀе а ца кхуьйсуш, иблисана тӀе а ца кхуьйсуш, шаьш шайна тӀелаьцна долу дукха дӀакхехьа нах хилийша, цхьа жимма. Эй, той, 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 ца хала дохкуш ма дела тхо. И, да, шей де, да, да. Нах ю, нах. Бусалба ю шаьш бохуш, нах а йохуш, уьйналли. Дан кего яхаш, ши-кхо хаттар деш, бусалба ца хуьлуш, цхьа бушел бу шу. Муьлха течение ву аьлча, бушел, бушел, не, ахли шуьйли, бушел. Котамаш еш ма яра йолу. Нах яц шу, бусалба яц шу, дан кего яхаш. Ху ю, къотӀал ю, шу, шу. Натуральный. Хаза пизда де, хӀинца нохчийн къам дац, цунна и зикар хилар мел доккха плюс хилла вайн, вай дайший хӀума хилар. Цо вайн бина пайда хьовсийша тахана. И вай дайший хӀуманна дуьхьал йист хила яхьаш, пӀелгаш тӀехь егар елла бен яц, уьш иштта поддерживать деш, шаьш беш боций хаьа царна къамел. Ну, делахь кхара хӀокху чу яьккхича, уьш а бусалба. АллахӀо уьш бусалба бац бохуш, а бусалба бу олу цара, уьш постоянно, да, уьш. АллахӀан мостагӀий бу. Бахьана ца бахьа, ца бахьа те хали хӀинца, да? АллахӀа чу чӀогӀа хир. И ма чӀогӀа, ма мощно хӀумаш дитина вай дайша, Дала сий дойла церан, деваза ма, АллахӀ просто, вай дайша хӀума яц, и долчу дезачу АллахӀе тӀехь карара йолу. Шайн Ӏадат чтени дохуш дац, ахь ма леладе боху. Бая? Дуьхьал дацахь, Ӏад биццера, Ӏад шайн Ӏадаташ леладе. Просто де, кхидолу къаьмнашах байбалайна кхара хьа эс Ӏарбо мотт, ши чой балу мегаш. Ну, Дуьра, цига хӀокхул цхьа, цуьнга меттиг цхьа латта кусок, цхьа 2 миллион хьалдуш доцуш, цхьа миска нохчийн къам ду, цига хьакхаьчча, нана йоккха импери. ХӀа, церан шича ялош яц, и ма дийца, автобус шича яц. Дагестанец яц йолу. Бен тӀе ботт яха. Ну, хьалха цхьа морд дӀайогӀнарг, ю, цунах праздник ду, цхьа иштта чун яьг ца, и хилла цунах ботт тӀе йогӀнарг, я цхьа хьаькхна санна гира. Аллах нохчашах озалуш хилла цу хенахь хилли. Фермер вац, хӀинца а ву, хӀинца а мукъаг ма дийца оха. Нохчашна дац, Аллах и къамел дойчу дац шуна. Шу дукха даха шу ду. Шайн Аллах хотя бы ду. Лара а ларе, къобал. Цхьа дика алам ца дахь шу, дац? Накъостий а хилла, хӀума де цунна ду, дац? Шу вуй? Кхача элер. Представь, да, аса тӀаккха хӀара маьрша, хӀара къам шадерг маьрша долуш, паччахь йолуш, да, бахьар бара, хетон, тхан хӀуллагаш яд лаьцна ду вай шадерш, хето, до того под угрозой ду вай. ТӀаккха и цӀаллахо бохург хьала ца яххор, кхотӀойномаш, и цӀаллахах чул чӀогӀа кхоькхуш вай къомах, представь де, мощный къам делла вайн, Дала делли. Машааллах. И дӀалеладар гӀоле ду царна, вай, юьхьӀаьржа хӀуьттур вац хьуна. Оцу Аллахьан гӀорта волуш хир ду, да, цхьа кӀентий хир дӀахӀиттар гӀоле дара царна. Да, цхьа поддержка хьари, а то бекъар ду хьуна. Ша хьаьнга хӀун гӀо деха деза ца хууш, иблис дуьхьал даьлла, ша вайга дуьхьал ваьлла, хӀара бусалба бу бохуш, вообще, цхьа ду хача элеш дийцина, чӀогӀа пал хилла, шу ду оцу Аллахьан. ХӀара Муз Мухьаммад, короче, да, цо вац цхьанна хӀуман пайда. Аллаху акбар. Ча бусалба хӀумаш, хача элеш. Бусалбанаш аьлча, миш цхьаболчарна новкъа догӀур ду, хӀара хӀу я. ХӀара Муз Мухьаммад тӀаьхье. Дала сий дойла иза вай дайша, Дала декъал бойла уьш, Делахь вай жош-чу хаам хиъна царна. ХӀун дита деза хиъна-кх царна и шаьш боцчу хенахь, и буех шаьш барт аьтта йолу, и буех бидӀаш йолу Ӏарбой яц шаьш, иццехь охьаихкина 40 штук иццехь лаьтта таӀийна, иццехь Дербентехь ю уьш. ГӀагӀой цига шайн асхьабаш, и тӀулгаш лабазат де, тӀе мотт хьекха беза нах ма буй шуна уьш. Тхо дайш бу шуна цаьрга мир дӀатухуьйтинарш. Хетий шу? Дуьро шайн цига тӀулгашна поклоняться де, цига еза меттиг. ХӀун алара цунах, ца буьйчи? Шен да велла цига. Иштта беза нах тӀехӀуьттуш, цхьа шайн цӀераш хуьлу-кх хӀара. Нохчийн хӀума шуна мегаш. Буьйра цхьа хутба еш бара ша. Хутба яра. И, короче, ну, нохчаш цхьа олу цунах, цара хӀун олу цунах, цхьа кешнашка цхьа хӀума юккъе, цхьа Ӏарбой маттахь и хӀума деза хилла. Бакия, не, кешнашка. Делахь, суна цхьа кхечу кепара цхьа алара цара, и цхьа беза нахана тӀехӀитта цхьаъ деш. Короче, и тӀехь дӀаяьккхина, неважно. Ну, шайн цига вай, и тӀулгаш лабазат де. Нохчийн хӀуманах хӀорш дайш боцу вай кхетта. Ну, вайн, вай дайша дитина хӀума тахана гуш ду, просто ду. Глыба яц, меттах тӀехуш йолчу. Нохчийн хӀуманах бешаш, ца бешаш хӀума дац, хӀорш цхьана хӀуманах бешаш бац. Бешаш, ца бешаш. Я Аллахах ца беш. Я Аллахах ца беш, я пайхамарах ца беш, я хьадисах, я аяташ къобалдеш бац, кифиршна, юкъахойшна догӀа бусалба пачхьалкхаш йолуш, цӀонге кхаччалц мажошна цхьа цӀог дойуш лелаш, вай къомах бу бохуш, цхьа нах а бу, шаьш хӀу лелайо, шайга хӀу йийцар ца хууш, шен акхарой хилла. Вообще адамах тера хатӀ доцуш, короче, цхьа цӀармат бой, цхьа гинел, цхьа бомжи шаьш до под Москва, эти под вокзалом и там метро шо Ӏохкуш, уьш санна цхьа бичуганский вид дина, чӀорх кӀел хила веш волу, нохчи вац, миччахьа шен вид царна уже вовза веш волу. Не суть, короче. Ну, ас хӀун боху хӀинца? Тахана кӀезиг, кӀезиг хир ду дера. Дера кӀезиг ду, кӀезиг далара, кӀезиг ду аьлла юхадовла дагахь дац, да, мукъа дац. ХӀунда аьлча шу гена девлла, Шу массо интернет, шу общественный метте охьахевшина, официально, короче, шичина мара эхь мегар дац, бохуш цӀог дайш юьйлели. Ткъа дайш голубойшал дӀайуьйла хӀума шу баха шу юьйлели. Халахвалар таг вац баха шу юьйлели, петух йиш еш майра йолу. Это что, тахана тхо полностью зелёный елла кхаш тхуна. Не то, что обсирать, вы все плевать, шу тешам бац, шу святой хӀума. Но шу путинцам цхьа целая статья, защита чувств верующих. Ой, неженкаш ма йий шу, ва, ну, къахьеца суна шу, къа ма ду шу. Ну, шайна карабеш, аша хӀун до тхуна, это шу и кара ца байта, вай кхоьллина дела. Любой, кроме российской мрази и арабской мрази, любой къамец сотрудничать я шу дӀабаш полностью ниет ду-кх сан. Любом месте шу, шун далуш долу зе дийр долуш ву-кх сан. ХӀунда аьлча шу тхо дайша охьадиллина, хьо къоман дайша охьадиллина долу. Полностью массо а хӀуманна просто обсирать еш хьайогӀуш ма ю шу. Хьаерзий шу котамаш, сенца дой жиро йолчу гӀертачара бохуш, тхо дайша массо а хӀума шуьга хӀаллакдай том йиш яц. Дела вазвар яц, со ду, нехан хӀоран чохь хьалакхуьуш доьзал ма бу. Это, тахана тхо дист ца хуьлуш Ӏад тӀе, нормально ду моттар ду царна. Дера моттар ду, дера моттар ду, дист ца хуьлуш, тхо Ӏад тоткъаш санна, шу, короче, Ӏад тӀаккха, тхо дикар хьалоцур-кх вай, вай Дела, да, вай иштта ма бахара цо голубой шул дӀабой, вай хӀума дац ма бахара, бусалбачо иштта ала мега ма бахара, халахвалар таг вац ма бахара, шичина со мара эккха мегаш вац, суна яло мегаш ду ма бахара, хьан доьзал, и ма дуьйцу ара чу дуьллуш дерг. Это что? Шу ду дӀадуьйладелларш. Шу, именно, шу петухи. Шайн бусалба дин леладо, иштта шаьш ма боху леладо меттиг, и долчу дӀавайш тоткъаш. Цхьаъ таг ма ца елли шух. Цхьаъ шен семья а эцциг дӀа а йогӀу. Да, единственное, иштта гӀортта цу хӀуманна тӀехь Дела кӀентий барий, царна-м Дала гечдойла, аша Ӏеха а бина байитара, шайн семьяш а. Цигахь хьабаьхна болу зударий буй цаьргара. И царна цхьаъ тӀехӀоьттиний шу. Уьш цига буьйчийн, ура, Аллаху, гӀазот къобалдойла, Аллах, вуй, жиха шахид войла бохуш, и хӀума шуьйцу шу балтахь еш, Ӏаш ма яри шу, хӀинца, мича йогӀу шу, котамаш? Это, уьш призывать бинчара хӀун дийцина а вай шуна гайтина, церан шай бехк бари бахара, уьш призывать бина годами, мила и цо, тумса вос бахара, уьш галбевллера, уьш бусалба бунчура арабевлла, гена а бевлла, дӀабуьйцуш бара уьш, тӀехбевллера. Пропаганда йинарш буй, уьш меллаш ду, тӀехь куьг туху дӀабоьдуш бай а бойти. Это, кхоам бацара цу кӀенташна. Наной бацара церан, доьзалш ца биси церан, дайш бацара церан. Ты расскажи, почему на канал антитеррора жалобу кинул Тумсо? Потому что... Почему, а почему бы и нет? Почему возникает такой вопрос? Почему бы Тумсо не кинуть это? Тумсо не просто жалобу кинул, Тумсо его канал блокнул. Ара ю Аллахи лай йона. ТагӀутский суде хьо обратиться дан. Цул тӀаьхьа хьо иза ца хуьлу, котам ца хуьлу, пришман дохку ца хуьлу, Аллахи котам ца хуьлу цул тӀаьхьа. То нохчашна мегаш ма яц тагӀутский суд. ТагӀут, тагӀут бохуш, Ӏаш яц хьо котам. До, хьан запись ма ю иштта, бусалба динехь ваьш цхьаммо яккха еза. А хьо котам хӀокхахь тагӀутский суде йогӀу мегаш ю. Кой ахьам цунна жалоба. Почему бы и нет? Почему бы и нет, Тумсо, ахьам цунна жалоба бен, цхьа канал бен, дӀа ца къойлан, оха хьуна и цӀоган кӀел бечу мира болуш, хьо кхузара ара йоккхича хьажахь котам. Собар де, цхьа жима собар де, сих вац, хастам хьоьга. Собар де. Хьайн хӀун хуьлу хьажахь, хьо кхин европейский цхьана пачхьалкхо тӀелоцу ца лоцу хьажахь, кремлевский. Зато вы все кафиры. Зато у меня брат Шмаков ФСБ связи имеет. У меня тётя ФСБ. И у меня вид на жительство Швеции. У меня вид на жительство Швеции. Халиф, и тӀаккха дӀа цӀа а вайтина, и цӀахь долу цхьа электрики когтиш ца хилар, эча кӀуьйс кога а йохке, богӀамаш долу, дӀалелийта веза. А, тӀехь долу, шиша долуш. Да когтиш дагайогӀий шуна, ламиш? Цхьа шишан чу, хьала цхьа шиш ца доллар, иза лампа яга ца яга иза. Чохь лечу, баг шисара а боллан шен, са тӀе да, тӀехь лечу лампа йолуш, гӀуллакх тӀе хьалаваьлча, тӀехь свет проверка еш. Уровень латтош, уровень. Не, уггар интересный хӀун ду хаьий? ЦӀа вахча кхунна дохума ма дац цӀеча, брат Шмаков защитить вир, вон вукхунна законно иза ма или зонтик ма доху кхунна крыша. Шмаковина ма ца декхар цхьа хӀума иццал шайн брат ву баду. Камераш тӀехь гайтарг вай шишан тӀе хиш ван веш ма вари ва валц. Шмаков Рамзан ма ву брат, муха кхуна брат, цуна брат. Рамзане милум ца, сон хӀокху хӀинца гайтанчо ша Рамзанина еша жӀов юллур юм бо, миллаш дуьйхьа Даудов наьвелла, йо, и Даудов тӀехьа йоллуш йолуш, и Даудов дӀа а виган, паччахьа на юллур ю аьлла цо. Халиф. Сан хаттар ду сан, и Шмакови ненах веккха те аьлла, ваша хилла дац. Нени шел Молочный, молочный волчу тайпа. А, брат. Бани чохь ши, хӀули, да, Будённовка теле чохь та, шура кхетта хир ву иза. Хьажи Мурид, Пестелин, это наш брат бохуш, брат ву бо, юху, юху, да? ЖӀов ац, Аллахо шега хьакховдийна жӀов мича хьош ю хьажал вахо. Хьа, мича юьллуш ю бая, иза оццул еза йолу дац. До, Мухьаммад пайхамар, массе и нохчийчохь мел долу адам ара а даьлла, делха а долу. ТӀебетталуш, оцунна тӀекхача Аллахо хьакховдийна жӀов дац, мича йолу хьош ю хьажа. Шучу. Видели, что его постигло. Там за кадром ещё осталось то, как я на него помочился. Ха. Шучу. А может, и не шучу. Ты помочился на него, а намочил штаны, когда сидел на нём. Раз, прежде чем присылать ко мне киллера, хорошо подумайте об этом, Даудов. И в заключение я хочу сказать пару слов на чеченском языке. Ахь жӀов буйна а веллана, ахь аьлчи аш хьаваийтина волу киллер вуй, Даудов. Ас жӀов юй и тӀехьа а веллана, полицина дӀавелира хьуна. Хьуна а юлур ю хьуна, Даудов. Хьуна а юлур ю, хьан паччахьна а юлур, хьан паччахьна а юлур ю. Аллах, Аллах, хьан паччахьна йолу вогӀучу хенахь дуй, гелганхоло через Исраилова один ваьлла, цкъа хьуна а йоьллина. Юха хьуьйца дӀа а вахана, хьан паччахьна а юлур ю хьуна, иншааллах. Иншааллах. Цига на месте, да, ден хьавеанара, аьтта цар цунна. Со, Ибре, и жӀов вогӀун, и устагӀ бац хьакховдийна болу ИбрехӀимега. И санна хьакховдийна, Аллахо хьакховдийна ма ю и жӀов. Кхетий шу, ахь мича юллуш хьая? И кху нийсина йолу жӀов милонаг хилла. И цхьа юуш ца хуьлу, цхьа шедаш дуй, цхьа жӀов любой хӀума юкъа дац, цхьа шарик санна, цхьа еки нийса йистинг хир ю, оха гоьда хи. Ну, так, я лежал под ним, там, и большой палец. У меня не было пороги отключения. Кстати, вот боролись, я не мог его удержать, у меня вообще не было. За счёт того, что он очень сильно устал удержать. Когда я попытался взять, начал уносить, и я не говорил ни слова ему. Мы вообще не разговаривали. Он просто мычал, а я просто взывал к Аллаху. Я не помню, делал я это вслух, громко, тихо, или это было про себя. Я думаю, что я это делал громко, мне кажется. Я только лишь взывал к Аллаху. И вот этот момент, когда мы уже были на полу, он понёс меня под себя. И в этот момент я увидел перед собой, прямо перед моей головой лежал молоток. Этот молоток, он был его молоток, он упал у него. Я не знаю, в процессе боя как-то, видимо, удалось его выбить. Это был такой момент, когда я вспомнил историю Ибрахима, алейхиссалам, когда Ибрахиму было велено принести жертву своего сына, и когда у него не получалось это сделать, Аллах даровал ему ягнёнка. Сказал: «Вот, Ибрахим, принеси в жертву ягнёнка». Вот так же Аллах подал мне этот молоток и сказал: «Тумсо, возьми этот молоток, нанеси удар». Представь, и Аллахо хьайилло, жӀов мича вал офшу хьашийш ду? Оццул боьха хӀума ю кхин. Аса Аллахо хьакховдийна жо нахана тӀехьа муха оьцура сан тӀехьа. Хьан баккха до, пайхамаре массо дийна деза, хьо дуьне мел ду, белха а болу, хьункур бетталуш болу. Прямой Аллахо хьакховдийна жо цхьана тӀехьа йолуш. Велуш, велуш гира ша дуьйцучунах ша приход. Аллахо амал дина гӀертачул тӀаьхьа, короче, цхьа Ӏийча яла ма ца йолу, ца бали. Шу ма тамашийна нах ду, да? Аша вообще путать до шуна, Аллах вообще представление йиш ю, Аллахо амар дина ма ду цунна. ДӀаӀийча, да, цуьйла, вот, да, вот, да, вот. Нанеси удар. Я взял этот молоток. Этот молоток и сказал: «Муса, возьми этот молоток, нанеси удар». Я взял этот молоток. Эй, да, ма доккха ду, да. Адам ша ца Ӏало уже, ша буьйцуш болу бит бац, иза уж вел ца, ша ца Ӏало уже. Представь, представь. Текст, да, ваязор, бегущей строкой, цо. И жав Аллахо хьакховдийна хаа, да, и Гелгано кхаьччи, Хосуьрт кхаьччи, уьш Ӏункар хӀуьттур бу сразу, да, цхьа къахьега ца дезаш, Аллахо хьакховдийна хаа, ванга. Шена-шена ада аьлли. Шена-шена хьалха боху, да, цо. Кад гича боьлхуш хан дагайогӀу, и баха, вот, и масса кад, и Мухьаммад пайхамаре бен яц хьуна. ХӀара прямой Аллахо хьакховдийна ма ю, сумсо. Кхин еза, кхин еза ю-кх. Молот торал, молот торал еза ю-кх. ХӀа, хӀа. И Путин ватан бу, и шен йолла вахь, да, со. Из полочки свидетелей возьму. Къуръан я твердый, Путин оцу, йо, оцу хьакховдийна ю хаа, ша полностью священный реликвия ю аьлла. Шен цӀа шех ма яккхара, иза а хьаватахь бу. А почему бы и нет? Бохуш, просто да, елай, что там, тагӀутский суде обращение хӀунда яздина аьлла хаьттича. Думзо, хьо петух, хьо бусалба йоций, нохчи йоций, кхета ма кхетта нах. Хьо петух, хьо кремлевский кхахь дуй, тӀехкхиъна нах. Гучуяьлла, лишите следующего. ХӀокху хана хӀинца шайга Ӏехо нах Ӏовдал хеташ бу хӀокху. Зайчий спектакль ю-кх. И дагадаар дац хӀума, я представь ситуацию, вечу вогӀу, чу иккхина цхьаъ ву, жов етташ, тӀехууш сам ца ваьлла, декъар дац бара. ТӀехууш сам ца ваьлла, жов етташ сам ваьлла а ву, тӀаккха оцу леташ ву и ситуаци чохь бара, жов дӀаетташ, схьаетташ коьртах. И вот у него мысль в голове, ягнёнка. Представь, вообще пуьчаш ма бу и, да? А вообще, да, ягнёнок яц, цхьа а ма яц, я вуьйцу лело ву ма дац, хӀокхуза кхеравелла. Асан, Чечня ца бахара цо шен? Шучу, а может, и не шучу бохуш вацара Чечня лелийна бохуш. Шучу, ха. Алхамдулиллах. Дела неӀмат. Адам, микрофон леттайо. А, и цхьа илли ду Хас-Мухьаммадан, нартах лаьцна, хезий шуна? ХӀан, хӀан, хаза ца хеза, а, вуьйна. хочу коснуться последующей средь горной седины. Внимал я молча старцу Далтыра, я был в гостях у мудрой старины. Старец, ус закручивая лихо, сверкнул вдруг огоньками мудрых глаз. Как горный ручеёк полился тихо из уст чеченца-горца этот сказ. Мне помнится, когда-то в старину, вы этого, быть может, и не знали, рыцари прославили Чечню, их в войнах и нартами прозвали. Раз в темень, говорят, в ночной тиши выезжает благородный нарт. Едет долго он в лесной глуши, устав, решил в лесу на ночь стать. Первым делом скакуна ослабив, от жгучих тяжких седельных ремней, и на лугу его пастись оставив, он миг один уже в глубоком сне. Недолго был он в мире грёз и снов, ведь так лёгок богатырский сон. И сквозь дрему помощи как зов слышится смертный чей-то стон. Миг оседлав гнедого скакуна, словно бык, он умчался вдаль. И там в лесу, виднее, чем луна, при смерти он горца увидал. Последнего увидел из мирских, рану горец тот рукой зажал. Ненадолго он потом затих и затем такую речь начал. Последнее тебя прошу желание исполнить и в свидетели возьму. Гнедого твоего чулки жужжанье и этот лес, его ночную тьму. Ты поклянись, что отомстишь тому, кто меня предательски убил. Я клянусь, ответил нарт ему, и горец тут же дух свой испустил. Не один Ахмед проскакал по аулам горным всё без сна, неназванного кровника искал. Вот прошла зима, а вот весна. Вот ещё один аул проскачем. Без беспечных поисков его. Если не найдет, то это значит, не сдержал он слова своего. На окраине аула Сахра у калитки старец весь седой. Молвил нарту: знай ты, не так ли, кто-нибудь ведь примет твой гнедой. Сахре тлеет тусклое светило, а на нарах, как угрюмый лев, нарт сидит печальный и уныло, руку в подбородок уперев. В этот миг пошла, как сновиденье, гостю угощенье принося, старца дочь, и молчаливой тенью у порога вдруг застыла вся. А в глазах прекрасных и столь нежных было столько грусти и тоски, что в сердцах их холодом заснеженных болью жарче мила была ты. Молвил нарт ей: ты скажи, сестрица, я тебя просить хочу, как брат. Коль не хочешь сердца мне темницу ты открыть, то можешь и молчать. Обещал я, выходя в дорогу, всем, кто будет где-нибудь в беде, приходить в любой миг на подмогу. Отчего ж глаза твои в тоске? Ох, за это чувство, брат, спасибо. Что ж, отвечу я тебе под стать. Полностью тебе доверюсь, ибо вижу благородства твоя рать. Есть в ауле жил джигит Любила. Я его, и он меня любил. Нас вместе этих гор краса взрастила. И вдруг узнала, он мне изменил. И тогда я, выйдя ночь на тропку, по которой возвращался вновь, отомстила, в грудь ему не дрогнув, кинжал вонзив, струей разбрызгав кровь. О Аллах, вскричал нарт в изумлении, вот где месть моя свила гнездо. Честь моя теперь ты под сомнением. Бог ты мой, как сел я тут на дно. Как сейчас мне напиться, женщины свята земная плоть. Мне об скалы лучше век разбиться, чем волосок один я трону хоть. Три дня и три ночи не питаясь, в думах так без отдыха и снов. На четвёртый утром собираясь, так мне с речью обратился вновь. Коль желаешь ты увидеть место, где схоронен был любимый твой, мы туда пойдём с тобою вместе, ибо предан был земле он мной. И вот пред ними холм стоит могилы, они над ним в молчании стоят. И видно горе, и горе сильно, как влажные глаза её горят. Тут так сказали: в лес уйди и вешкой укажи, где слышен и где нет. Зов мой громогласный и не мешкая, возвратись мне, принося ответ. Когда она к нему вернулась снова, он до вешек лес вокруг срубил. И, разрубая клятвенные оковы, он голову гнедому отрубил. Хешери. Дера яра хеш яра, дика яра. Оцу илли чохь ас дукха ладийгӀина цунга, юха-юха а доьхуш, дукха ладийгӀина. Цо тӀаьхьарий динарг дарий, цо дийцинарг гондахь ша йолу хьун хьаькхна ша, эххарий тӀехь оцу шен говрана, оцу ша биъначу дуьйна теш хиллачунна дуьхьал. Ша йинчу чӀагӀонна теш хилла оцу говрий тӀехь дуьхьал корта боккхуш. Иштта цхьа онда хӀумаш хилла уьш, и нарташий, царах лаьцна. Оцу Хас-Мухьаммаде кхин а ду и иллеш. Ас дукха ладийгӀина цара жимчохь дуьйна дахьа, шен чулацам болуш, ойла еш волчун ойла хӀума а долуш. Шорта хӀума ду цу чохь. Цхьана эшарера ладоьгӀуш дуккха хӀуманна, дас жимма а корта болу тӀаьхьакхур ву хӀокху. Иза хьан ю ца хууш, цхьа нашидаш, цхьа хӀун яздинчеран яххаший, церан ниже пояса хӀун боху ца хууш, и хӀумаш доькхуьйтуш дац. И цхьа эшар, хьалха иштта эшарш ладоьгӀуш, кегий долуш, кхидерг дечиг пондар, кехат пондар, гӀоьнча эшар локхий. Ша долу хӀума иштта передаваться а деш, хьадеана дара вай, дуй. Яхь, юьхь, накъостал, ша дерг хьехош ду оцу хӀуманна тӀехь, дуй, цхьа нийса, цхьа эшар. Делла дошший, тӀехӀоьттина суртий, оцу меттехь ша лело дезарг, шен гучудаьлла долу хӀумий. Ша дерг. Дукха хӀума ду-кх цо оцу илли чохь чулоцуш, да, дукха ладийгӀина ас цуьнан бакъалла аса. Суна схьахетарехь, ХӀинца бӀаззий, ши бӀаззий ала ца хаьа суна, дукха ладийгӀа-кх ас цунна. Эзарза аьлчи, может, эзар ца хила а там бу. Юха дагахь хаьа суна илли. ХӀинца аша хӀораммо, цу чохь-м вон хезаш хила а там бу, иза хӀораммо шена ладоьгӀчахьана, иза нартах лаьцна ду-кх, иза Хас-Мухьаммадан илли ду и. Чулацам болуш хӀума ду-кх цигахь, хӀоранна шена масал эца, ткъа баккъалла лелаш волчунна. И яхь-юьхь бахьанехь дуй, нохчийн къам дуьненна девзинарг и яхь-юьхь ма ю адам. И накъосталла дуй. ХӀара къахьпан бен базар ма яц. И ду-кх вай дуьйцург. Да, цхьанне Ӏарбочо оццул масал долуш вайга хӀума дуьйцур дац, тахана мел дукха хьадисаш ахь дешар дац. Адамийн тахана реальности хуьлуш долу, тӀенислуш долу хӀума дац. Цу хенахь и нисделлехь тахана, и хӀума таханлерчу дийне даьхчи, шорта чулацам болуш хӀума карадо-кх суна цу илли чохь, бакъдолуш, цу дешнашкахь. Цо хьадисехь хӀоттийна долу суртанехь дуй. Ты расскажи, почему на канал антитеррора жалобу кинул Тумсо? Потому что... Почему? А почему бы и нет? Почему возникает такой вопрос? Почему бы Тумсо не кинуть это? Тумсо не просто жалобу кинул, Тумсо его канал блокнул. Аллаху акбар. Аллах не помог, да? Пришлось к кефирам обратиться. Маша Аллах. Хорошо, что есть кефиры. А то эти муслики, дохлые, короче, ничего не могут сделать. Приходится обращаться к кефирам. Маша Аллах. Хвала тебе, Аллах, что есть кефиры, то, что ты их создал. И да, хьаши, де да, монах яц шу. Антитеррор хьахор, цхьаммо комментарий чу вопрос делчи, цӀе ма яккха олуш хила болу. Тут он такой довольный, даже не запрещает себе произносить это имя антитеррора, типа рекламу не афишировать, а табу ма ю, царна юкъа, там, хаттар делчи, цуьнан цӀе яккха вслух произносить, чтобы никто не услышал и там не поинтересовался, минут я антитеррор. А тут он такой довольный. Антитеррор, почему бы нет? Антитеррор я заблокировал, блокнул, бохуш. Я мультфильм чу кайиттина, ца котам мерах, ца старый, ца мультфильм чу. Петушняева. Ну, цунах тера яц, просто. И ца гучу йолу, и ца бан, ца е ворта йолу, ца гиной рухшуни, старый английский лай, английский анимационный мультфильм. Та перевод йолуш гойтурх. Свою операцию и отработал. И я один транш получил, и уже щас времени нету там пустую тратить там на эфиры. Даже полтора часа, 2 часа еш хилла, кӀирнах шозза, кхузза еш хилла. YouTube чохь эфир кӀирнах цхьа урс цхьана сахьтехь, иза а цара сиха скорняк дӀаделла, давай, всё. Время заканчивается. Да, чекхбаьлла, цунна боху пока. Дукха дийца ваьлча, цхьа шадерг дан дийца ваьлча, дукха лерхӀаш дийца ваьлча. Кийрара шадерг. Просто конец яц, кхачалур дац кху. Явно гуш ду шадерг массарна. Ца гуш санна, до того тупой. Сан хеттарш деш вахар шин ца нах. Нахах цецвуьйлу кху. Нах ца, и вела, важа вела, и санчу наха ца элепин. Цара элларг ца умозаключение йина. Сайн хьекъал доцуш. ЦӀогне, пхьиде цӀогне лолий. С первого дня массо а канал юьйцу суна. Шарик бийринчу дуьйна да. Уже шо совхан со. КДП чу, хӀинца радио ма, шу юкъа яьлча, вала хьал хилларг. Вообще даже хьа ца йоьлла аса каналаш. Просто общественное мнение формироваться кегийчу нехан муха деш ю те бохуш чу олу просто часами ладоьгӀуш Ӏар со. Со жимма ма вац со. И до того цецвуьйлура со. И доккха хӀума ду-кх вай, хуьлуш дерг вай, чкъор вай. ХӀара хӀинца последний цхьа чкъор ду вайн диссинарш цхьа. Цу делах, от 45 до 60 лет юкъахь цхьа хьекъал долуш, цхьа жимма активный цхьа нах бу. Уьш дӀабовлахь, тӀех тӀекхуьуш берш, къанбеллачу царах, хӀун къаной хир бу вай хууш ду. Цул баккхийберш уже цхьа ког дан, каши бахана тахана бу, кхана бу ца хууш, я бист хила гӀора а доцуш шайн, таппал шайн, цхьаберш шайн чохь Ӏаш бу, цхьа жимма шайн лела де деш, оцу гоьндахь хӀума южур яцара те бохуш, оцу гоьндахь йийш бу, оцу кормушки гоьндахь. Цхьа яхь-юьхь еш, шайн чохь Ӏаш бу. Гечдойла тхан деда, с 2000 года зерате, зикре лелаш, всю жизнь лелаш вара. 2000 года дӀаваьлла, 85 лет дара цунна. Уже к этому 2001 дӀаваьлла. Уже тӀаьхьара годашкахь зерате оцу нахана юкъе уже цара дуьйцуш долу новый цхьа хӀумаш юкъе уже. Уьш принимать деш вацара, уже ца лела волу ши чохь. Цхьа шайн юьртахь шайн цхьа круг яра церан баккхийчу нехан. Оццул галда. Баккхийберш дӀабевлла вай, хӀинца цхьа чкъор, цхьа поколение юкъахь цхьа контингент ю, хьекъал долуш цхьаберш бист ца хуьлуш Ӏаш бу, по разным причинам, уьш обсуждать бан йиш яц вайн, ца хаьа церан хӀоранна хьал муха ду, хӀун ду. ХӀинца сайга дистича соьга кхин генара, иштта активный участник хилла. Иштта дукха хӀума гам гина суна, хаза-хаза суна. Дала хучара хьаьжча, кӀезиг хӀума хаьий, окхара эфираш ладоьгӀча, сайн кӀезиг хӀума хууш хилий, кхетта со сайн дукха хаа моьттуш. ХӀинца хууш берш дӀабовла, вай положение чӀогӀа тиш дукха. Юха поколение хӀун хир ду суна ца, Ас аренца ду вай. ЦӀа беш цӀа бу вай. Уьш муха кхуьуш бу вайн гуш ду. Аренца беш. Вай тӀера дай дӀаболахь, вай кхиошчара кхиийнарг кхиийна хир ву. Ца кхиийнарг уже, цара уже кхин хӀу кхио хир ду. Ойла йолуьйтуш, просто депрессия, стресс шайга лазар ду, дегӀа тӀе прям гуш. Сингаттам бу. Соьгахь бу иза. Соьгахь санна, нахагахь хир бу кхин. Со личное мнение. Эх, момент. Марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергара стегарий хьан хӀусамненан мара кхетар, я шичой вовшийн мара. Царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Оха так хӀун боху хьуна аьлча, шен шича шена мара кхаьчча, шен хачи чохь цхьаъ меттах йолу бахара, кху ма-дарра аьлча. ХӀокхун дас-нанас а кхунга нохчалла ца дийцина. Вайн тахана тӀехӀоьттина долу хьал муха ду хьуна аьлча, нохчалла дийцина массара а. Ша верг а сураш Ӏамош, бусалба дин Ӏамош, Магомед цӀе туьйхкуш шайн берашна, даккхий накъош долу зударий шайна ялсамани чуьра бан гӀерташ арабевлла. Нохчалла дийцина массара а. Массара а аьлча, нийса хир дац, и диц дазза а нах бу, царах цхьаъ со ву. Цундела хӀокхун дас-нанас а кхунна тайпа дукха муха кхунга и дийцина ца хилча, и ца дийча ца волу со, кхунга иштта хӀара санна нохчалла ца йоьшуш болу нах. Шен шичана, шен гергара Чечня, Чечня, что о тебе мы знаем? Что ты былинный край и край легенд. И это всё. А если мы желаем узнать, чем ты дышала за 100 лет, это всё. А если мы ещё желаем узнать, чем ты дышала за 100 лет, да что 100 лет, за несколько десятков нам кто-то правду смог бы рассказать. За что всегда нас щедро чёрной меткой великие любили отмечать? За что всегда нас щедро чёрной меткой великие любили отмечать? Сперва цари Романовы всем родом, придя в наш край, нас стали истреблять. Коварней и подлее нет народа. Притом не забывая добавлять: коварней и подлее нет народа. Притом не забывая добавлять, сколь раз обогрены чеченцев кровью родники и каждая скала. Из года в год лились здесь слёзы вдовьи. Как выжить ты, Чечня, тогда смогла? Из года в год лились слёзы вдовьи. Как выжить ты, Чечня, тогда смогла? Был мал народ, мы в битвах убывали. Врагам же просто не было числа. Но жизнь на рабство мы не променяли. Как воля велика любовь была. Но жизнь на рабство мы не променяли. Как воля велика любовь была. Потом настал великий день свободы. Но нам и здесь опять не повезло. На троне сел вождь всех времён и народов, что чёрных мыслей полн и воли злой. На троне сел вождь всех времён и народов, что чёрных мыслей полон и воли злой. Он сделал то, что не смогли веками цари с моим народом сотворить. Позорными обвешав ярлыками, за день с Чечнёю мыслил разлучить. Позорными обвешав ярлыками, за день с Чечнёю мыслил разлучить. Жестокий век, жестокие законы. Тот год, когда страна с врагом кровь льёт, нас нашим же штыком загнав в вагоны, угнали из родных краёв, как скот. Нас нашим же штыком загнав в вагоны, угнали из родных краёв, как скот. И мы в теплушках душных умирали. Нам негде было трупы хоронить. И дети, умирая, лишь шептали: «О, мама, ради Бога, дай мне пить». И дети, умирая, лишь шептали: «О, дети, о, дети, о, дети». Да, всё это было, было, было. Из памяти не вычеркнуть ничто. И хоть всё это в прошлое уплыло, но в сердце всё стоит вопрос: за что? И хоть всё это в прошлое уплыло, но в сердце всё стоит вопрос: за что? Но в сердце всё стоит вопрос: за что, за что? И дика яра адам, Дела реза. MP3 флешка дара сан, цхьа 3-4 шо ду суна карт ца деш лелош. Это цхьа суна, это 300, 400 Даже YouTube чохь легче ца каро цунна, и сан цу тӀехь сан хилла эшарш. Хас Мухьаммаде. Уже может, его диагноз. Игбал цхьа ю аьлла, отборный еш я, ю иштта просто дежурный шен для альбома, для комплектации олий. Штурмаша тӀехь йолуш. Ох, флешка дара сан, сайчара лелира сан ларнеш. И машинаш хуьйцуш, иштта, тунав галделира сан. Наступил Новый год, волоча за собой век грядущий. За мгновенье одно мир шагнул снова тысячу лет. Может, всем он в миру озарил светлой радостью души. Лишь чеченцу в ту ночь ад кромешный затмил этот свет. Может, всем он в миру озарил светлой радостью души. Лишь чеченцу в ту ночь ад кромешный затмил этот свет. Я, как загнанный зверь, вжавшись в землю, в окоп мёртвой ночью, под разрывами бомб обезумев, вздыбила земля. Я пал, мигом живу, на войне жизнь мгновенья короче. Я вполвдоха дышу, давит горло мне смерти петля. Я пал, мигом живу, на войне жизнь мгновенья короче. Я вполвдоха дышу, давит горло мне смерти петля. Ураган, град и смерч пашут город мой огненным плугом. Огнедышащий вихрь вырывает с корнями дома. Под руинами их в этом омуте адова круга тонут вопли детей, и глотает их вечная тьма. Под руинами их в этом омуте адова круга тонут вопли детей, и глотает их вечная тьма. А бульвары мостят смертным ливнем крылатые скады, и усеян асфальт весь останками женщин, детей. Вижу, мальчик грудной, с изумлением странным во взгляде, плача навзрыд трясёт руку матери мёртвой своей. Вижу, мальчик грудной, с изумлением странным во взгляде, плача навзрыд трясёт руку матери мёртвой своей. Так ведётся давно нашей кровью омытой державой. За величие своё нанося за ударом удар. Наших лучших сынов дочерей с их немеркнувшей славой. В этой вечной войне мы кладём на свободы алтарь наших лучших сынов, дочерей с их немеркнувшей славой. В этой вечной войне мы кладём на свободы алтарь. Что же столько веков здесь душа твоя, русич, искала? У тебя ж столь земли, что тебе всю её не объять. Я-то сердцем прирос к этим голым ущельям и скалам. Ну а ты-то за что? Но приходишь сюда умирать. Я-то сердцем прирос к этим голым ущельям и скалам. Ну а ты-то за что? Но приходишь сюда умирать. Наступил Новый год, волоча за собой век грядущий. За мгновенье одно мир шагнул вновь тысячу лет. Может, всем он в миру озарил светлой радостью души. Не чеченцу в ту ночь ад кромешный затмил этот свет. Может, всем он в миру озарил светлой радостью души. Не чеченцу в ту ночь ад кромешный затмил этот свет. Может, всем он в миру озарил светлой радостью души. Не чеченцу в ту ночь ад кромешный затмил. Первый лам дӀабаьлча, дуккха а ца ялийра, муьлха год яра, ца догӀу суна. Кремлевский зал чохь. ДагадогӀий шуна цо, и Хас-Мухьаммада йиш локхуш вара, «Свобода или смерть». ЧӀогӀа дика дагадогӀу, цхьа хан яра иза. Как раз тӀом болуш хенахь чӀогӀа телевизор чохь вай, чеченский каналаш чохь круглые сутки аьлча санна крутить деш яра иза. ТӀаккха цу хенахь машен чохь позицеш. «Свобода или смерть» лекхира цо чохь. Лекхира. Юха тӀом дӀабан баьлла. «Шахада или смерть» дацара, дацара, Ибрахим? «Шахада или смерть» дацара, дацара? Иза дацара, «Рай или победа» или «Рай», дацара. Победа, «Шахада или смерть». Иза шолгӀа тӀом болуш дера, «Кун муслимун». Абу Хьамза бара, «Шахада или смерть» бара. АллахӀ мостагӀа вуй оцу? Мила? АллахӀ мостагӀа оцу вуй, гаса, гаса. Вам бой. Цуьнан ког баьккхина. Дера, ас боху шуьга, и вай бӀаьргашна гина долу хӀума дац бохуш, бу кхара нах дац. Дебарчий кхойкхуш цхьа вара, чат чохь цу дера бахара. Яхь ма билла. Мила вара, мила кхойкхуш вара Арбурак? Пхьарматти? Да, дӀа-схьа яхаш ду ма суна со. Мичахь, хӀуй, мичахь бу, TikTok чохь бу иза? ГӀалара араволуш, ког баьккхина Хас-Мохьмаде. Юха иза цо мини тӀе подорваться дина. И хьатӀакхо вахана тоже ког баьккхина. ГӀалгӀай кӀант ву, вайна кхузахь. Ну, тоже иштта цунна ког баьккхина, дигошка, ой, севел. Цул тӀаьхьа уже Бакуца цхьана дехьа а ваьккхина, БтӀила, БтӀила гӀайре дӀа а кхетта, уже цхьа пророк бохуш, цхьа уьш лоькхуш, юха тӀаьххьара хьарам бу аьлла, Ӏадбитта цо. Нашид лакхар хьарам дац, нашид лакха еза. Иштта адам хьерадаьккхина, галдаьккхина дац, иштта ас эдина, хӀаллакдина дӀадаьккхина хазна дуй. Я шен къоманна, я кхечу меттанна цхьанне адаман, цхьана пачхьалкхан, цхьана меттиган пайден доцуш, и нохчийн къам ворчча хӀаллакдина дӀадаьккхира цара, дац царна ду шуна хӀара дуй. Сирияхь, масийтта дира Сирияхь вети, эццахь байти, вай цӀахь байти, дац хӀаллакдина нах дӀасабаьккхира. Полностью сопротивление йохийра цара, еш. А дуьне мел ду хӀара нохчийн къам даржа а дина дуй. ХӀинца кхайкхарлуш бац. Шайн хилларг хьовсий шайн нах. Мой друг, взгляни вглубь старины, здесь у подножья гор Чечни царём построена давно, стояла крепость Ведено. Сегодня здесь в пиру хмельном два прапорщика пьют вино. Не первая чашка прошла, жизнь ненасытные горла. Немало времени прошло, и солнце уж давно взошло. И тут рассказ один из них повёл о вылазках своих, как он в засаде ночью был, чеченца у реки убил, как он в бою добыл коня. Всё рассказать не хватит дня. Я лишь про вылазку одну, сказал он, друг, рассказ начну. Я как-то возвращался вновь в крепость нашу Ведено. Вдруг выстрел слышу из-за скал, раздался пуля у виска, со свистом пролетела вмиг. Я прыг с коня, к скале приник. И вдруг гляжу, там за скалой ползёт чеченец дикий и злой. Напиться кровью жаждет он, и этой кровью обогрён вернуться, ну, к своей родне. Пред ними там на Майдане вести хвастливо гордо речь про ту кровавую просечь. Но знай меня, милый камшик, последний раз здесь послужить Отечеству хотелось мне. Не первый день я на войне. Я на него пошёл, держа в руках один лишь свой кинжал. Его пронзил взгляд тысяч жал, и он трусливо убежал. мира. Вот так рассказ закончил он, и слышится в ночарах звон. В комнате угар хмельной царит безмолвной тишиной. Ту сотрапезник, что всю ночь от лишних слов держался прочь, решив безмолвие пресечь, повёл негромко эту речь. Недавно у реки одной попал в засаду я был в бой. Со мною дюжина солдат, но всё редел, редел отряд. И вот один остался я, знать решена судьба моя. Но тут с кинжалом вышел сам на бой со мной их атаман. В единоборство я вступил, своё искусство применил. Противился ему как мог, от жаркой схватки весь я взмок. Но ведь в бою кинжальном нам тягаться с горцем просто срам. И тут пришлось чего скрывать, его невольником мне стать. Но горче стало, как узнал, один он нас в засаде ждал. От метких выстрелов его войско всё моё слегло. Но тут он молвил, смерть презрев: «Ты храбро дрался, русский лев, зато тому свидетель Бог, дарю свободу и клинок». В злате, серебре кинжал отдал он, что в руках держал. Он им у пленника был взят, ему же и дарил опять. Тут надпись я на нём нашёл и имя чьё-то там прочёл. Вспомнил я, замкнулся круг. То было ваше имя, друг. Вспомнил я, замкнулся круг. То было ваше имя, друг.